God, we keep talking about แมต Guido ช์แรก and ที่ how จะเจอกันนะครับก็ because จะ he's เป็น the new one, getting rid of those land jitters, Ilios getting used to ครับ playing in front of a crowd that is screaming at you at such a high volume. That's a big adjustment to make. สำหรับ But แมตช์ Eska นี้ as ใคร well ที่ needs to find his ยังพอ consistency, จำได้นะ something ว่า that we saw มิโร่ของ some decency from in that set ก็มี against ช็อตแบบ Kongju Panthera. Kind of started turning things on, started actually performing Amazing and carrying the squad, but it Amazing wasn't enough Winston because he still had those moments where he faltered. Tripping on the โดดเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะครับ things like that, they still happen from time to time. If you could just remove those moments, definitely could be good for them. We're going to Ilios for our control map here for ถ้าใคร the ที่ second จำได้ก็ best จะเป็น of 5. เนี่ยครับมิโร่ครับที่ It's going to be what เล่นเป็น sets วิน the สตันแล้ว pace for these ไป two กระโดด teams. ไล่ We'll see if Conbox ทางพ็อก Spirit เก็ตระหว่าง show that ฟาร่า Winston กับ play เมอ the ร์ so ซี่นะค famous รับ or both Miro and Gamsu ชนะ very ด้วย well นะครับ known ทำ for มัน their เล่น Winston ไป play. โอ้ The dive is going to be important. ไม่ธรรมดา So much on the line. One more so than the other, so I got to give it to Miro, but we'll see what ไป happens. ครับ Here we go, guys. Game number 1 on Ilios. แมตช์มันจะเริ่มแล้วครับแล้วก็นี่มาตรงนี้ก่อนเลยครับเป็นด่านเวลส์นะครับ Pretty close, you know. I think Conbox might have ครับมาดู actually ไลน์อัพกันก่อนครับคอนบ็อกซ์บีดเนี่ย Well, แอชเชอร์ก็มาตัวเก่ง as แล้วครับ always, เฟเซอร์ the อาคิเท ear คก็มาใน piercings. เกนจิครับ I was gonna say แกมซู screams, ก็เป็น but we'll say วิน cheers สตันนะครับส from ลี the ปี้แบร์ก็เป็น Lunatic fans. I mean, you canดี scream ว่า while cheering. It's that's ไว fine. ไลท์ครับ They're just very passionate. They're very ใน passionate, เซนยต้า very loud, and this is the kind of energy that Lunatic has had behind them ever since เล่น their เป็นลูซิโอ really ครับ impressive run in APAC. แล้วลูนาติกไฮครับ เอสกา Success, of course, โอ้เอสกากับ in กีโดครับ Youngie, but เป็น this โซ team เชียล is เซเวนตี้ซิก really กับ solid. เฟเซอร์ They ครับ can pull it โอ้เอ together สกาไม่เล่น here with the fans เฟ behind เซอร์ them. เหรอครับแล้วมิโร่ครับ Continue their run and มา have ใน the ตัว luxury เก่ง watch แล้วครับ match coming up. วินสตัน Guido is ซุน going บ้า to be ก็ on เป็น the ดี tracer ว่า this time แล้ว as ลิวเจ Eska's ฮองก็ตัว on เก่งเหมือนกันครับ his อนา soldier for the map ฟูบี้ here. ก็เป็น An Architect is going to be the Genji player from Conbox Spirit, of course, with Asher on the tracer. Lucio So นะครับ standard dive, basically exactly what you would expect. แล้วก็ตอนนี้ Gamsu's แกมซู pushing right ฟรี in อ here. ยู่ Look at ยังไง that percentage coming up as he just แล้ว saps โอ้โหไอเชอร์เจ็บครับ multiple เลือดเหลือ members แค่50เองครับ of Lunatic building up towards that. แล้วยังไงครับตอนนี้มาจะล้วงโทบี้แต่โอ้โหดูเลือดตัวเองก่อนไหม Initially being taken here by Lunatic High. แต่ตอนนี้ With ยังไม่ very มีใคร little ตายนะครับ contest, they might actually just ไป find เรื่อย this one. และเอสกาครับ Got โอ้ dropped โห down the back, keep himself ลิว alive. เจฮองครับ Gamsu's just trying to ยิว disrupt ส the วย back มากเมื่อ line. กี้ Gamsu แล้ว around the นี่ back, ครับ but might have been off แก more ม than ซู he could ไม่ chew. ร Will อ go ดครับหลบ down. ไปอยู่ตรงนั้น Almost had the primal rage there, so he แล้ว built ตอนนี้ that ครับ ult much faster than โอ้ Miro, โห but pays ส for วาย it ไล with ท์ก็ his life. ตายตามไป And Conbox Spirit will of course pay for โอ้โห this with เรื่อยๆ the เลยครับ first คนบอก cap going down to เอาไม่อยู่ Lunatic ครับ High. โอ้โห So แอชเชอร์ first cap's โดมิโร obviously ไล่ so important. ช็อตไปครับ Even if you have the ไม่ ult เหลือ advantage temporarily, there's so many different tools you could use ตอน to นี้ buy พอยต์เป็นของ time to Lunatic High นะครั secure บ the point. Build up a larger ult economy to take it. So nice start here for Lunatic High. Gamsu, เรียกว่า we've seen him on this map many ใน times ไฟล์แรกเนี่ย with Ana actually, ค Twilight น on บอก the ครับ Ana to actually use that คือ nano boost. ปวดได้ดีเลยนะครับ He แต่ will ว่า have the จบ primal ไม่ rage to ล secure ง this ครับ point, but Twilight's going to be playing this time on this Zenyatta, so not going to see that same really tough แล้วตอนนี้ครับ Winston dive อี with โด nano support. ยิงอยู่ I อ้าว mean, แล้ว he มา showed อี a กแล้ว lot ครั of บแกม respect ซู to Miro. Once he popped ตอนนี้ in this โอ้ corridor, โห Vaughn แล้วเปิด Primal Coming Rage up มาไล่เลยครับ with แต่ว่า coming here from Gamsu, and he has ยั just งไงครับ got เอสกา Eska stuck จะไหว in ห a รือเปล่า corner, but Eska ยังไม่ still has ตาย that นะครับ dive. เนี่ย Nano โอ้โห boost comes แล้ว through, เอ trying ส to กา keep เล่น him นิดเดียว alive. They ไม่ might รอด just ครับ let it know the last hit ตาย will โอ้โห come แล้วลิ through. วเจฮองก็ Gamsu ตายไป follows ด้วย up ค the รับ double kill. Toby goes โอ้ down รอบ as นี้ทำ well, ได้ so ดีครับ both แกมซู supports dead. On the side of Lunatic ยื้อ High, ได้ as ดีมาก Conbox ครับ tries แล้ว to clean ตอน up. นี้ The ตามไป flip on ล้วง the point hasn't ทางด้าน come ของซุ through นบ้า yet. ต่อ Will now be ไอ finding คิเท it. ค Just แล้วพอยต์กลับมาเป็น shy ของ of คอมบอกแล้วครับ 50% is เร็ว Lunatic มากครับ High. Gonna see the Diva resets here in the pit. Yeah, just jumping in. Yeah. No, it's not a บอกว่า happy place แกม down ซู there, เมื่ but อกี้ you get your Mac back. So ไปป่วนทางด้านของ a เอ win สกาที่มี here นาโน for บูสอยู่ Conbox นะครับ Spirit ทำให้ now. They have really similar ults obviously to เล่ their นไม่ได้ opponents. นะครับ It's Gamsu แต่เอสกา doing ยังไง the ครับ heavy lifting as we see him do so many times on this map. Even before Winston was the go-to hero, when Reinhardt was more meta, we still saw Gamsu come to this แต่ map ตอนนี้ลูนาติก and ไฮ go to มีถึง town. 4 อัลติเมทนะครับ Okay, we're gonna see แต่คน Architect บอกก็ finds ไม่ a แพ้กัน dive มี here 3 อัลติเมท into แล้วตอน the นี้โอ้โห support. Sound Barrier แล้ว is gonna ไปแล้วครับ protect him. He เปิด has แล้ว the ครับ Dragon Blade. Won't necessarily need it here though. ซา Has เวเรีย not used it yet. แล้ว They will go ahead โอ้ and push forward. Eska goes โอ้ down. มันไวมากครับตอน Up นี้ there by Sleepy Bear. Miro แล้วตอน popping นี้ that มิ primal โร่ครับ rage. ตามมาไล่ช็อตทวายไลท์ไม่รอดแล้วโอ้โหมิโร่เลือดเหลือแค่ 9 ตายเหมือนกันแล้วกีโดก็ตายตามเลยครับเอายังไงครับ Conbox Spirit gonna be แล้วซุน holding บ้า on โด
ตอนนี้โดนรุมอยู่ครับ 46 หุ่นแตกไป Advancing beyond Lunatic High, self-destruct แล้วสลิปปี้แบ thrown ร์ out โอ้โห there โดน by สลีป Simba, ครับ not gonna find สลิป anything ปี้ for แบ his ร์ trouble. Will be able โอ้ to โห re-enter unhindered. That's
สลิปแม่นมากครับดีเจฮอง So Asher, one of these players, sorry, not Asher, ตอน Architect, นี้ one ค of รับ these กลับ players. มาแล้วครับ Here comes Attack Visor. แล้วแท็ก Tactical Visor ครับ finds เอสกา the DMAC'd Diva, but isn't going to be able to find anything else with this one, unfortunately. So big สลิป commitment มี of แปรตายไป resources แล้วแอชเชอร์ there. ครับโอ้โหแอชเชอร์ไปเผาบอมใส่ดีเจฮองแต่ว่านี่ครับกิโดก็ไปเผาบอมใส่โอปาราชิเหมือนกันครับลูซิโอตายไปแล้วตอนนี้ลูนาติกไฮครับได้พอยต์กลับมาแล้วครับโอ้กินนี่วุ่นวายมากครับดูไม่ทันเลยฮะไอคิเทคครับจะมาล้วงแล้วโดนเอสกายิงอยู่เกือบตายนะเมื่อกี้ไอคิเทค นี่ครับ very much calm there, just even standing still for a moment as he gets his kind of ideas about where people are moving, looking to target down Architect. Nearly gets the pick there. อันนี้ใครมาครับกัมซูกลับมาอีกแล้วแล้วโดนโอ้โหโดนเอมครับแล้วอาร์คิเทคจะตายตามติดครับเอสกาเคลียร์เดอะเฮาส์เลยฮะและแอชเชอร์ And that's the Eska play that gets the big cheers. That's why in the highlight clips he was the loudest one. ตอนนี้พอยต์ไปที่ Having that more 90% แล้วนะฮะ consistent would be so amazing for Lunatic, but they get it where it matters here on this first point of Ilios. สูสีครับแบบนี้ Only the Dragon Blade here. They're going to have the Transcendence in just a second. โอ้โห Conbox มิโร่ looking for this. See if they โดน dive ดิสคอร์ด in. ไปจะไหว They're หรือ going เป to ล่า pick the Winston first. นิดเดียวนะแต่โอ้โหว่าแล้วเปิดไพรโมเรจมาครับมิโร่เอาสลิปปิ้งแบร์โดนโอ้ล่วงไปครับแล้วทรานเซนเดนต์มาจากทวายไลท์ครับทวายไลท์มาเพื่อยื้อไฟนะครับอาร์คิเทคครับโอ้โหแล้วมีซาวบาเรียช่วยด้วยครับดราก้อนเบดยังไงอาร์คิเทคเลือดน้อยมากครับโอ้โหฆ่าใครไม่ได้เลยเอสกาตายไปเอสกาเปิดแต่ดีโอเวอร์แล้วโอ้โหเมื่อกี้เลือดเหลือ2วิ่งไปเก็บเนื้อแผกทันครับ Way too deep on the chase from Gamsu, just trying to finish off Eska on ได้ the เป็น1คะแน soldier. นก่อนครับ Not there to delay ด้า on น the ของ point, and Lunatic High take it on well. They also didn't use the Dragon Blade together with the Transcendence. The Transcendence protected Architect as he went in, but he didn't drop the Dragon Blade. They got greedy. They wanted to have the massive swing in the fight. That's why they had Gamsu dive in so deep. They were hoping to pop more defensive ultimates coming out from Lunatic High. นานเหมือนกันนะครับที่อาร์คิเทคไม่สามารถฆ่าใครได้เลย As you said, he dove too deep and he chose chased too far. So สวย point งาม one ครับ will be taken ลู from ติกไฮ Lunatic รอบแร High. ก Not the cleanest map for either team. Lunatic High really stepped up, especially Eska, with the accuracy there on the เอส soldier. กาครับในโซ You เยอร์ talk to anybody in Korea, and even Envious spoke to you about this. One of the players that ช่วยเพื่อนได้เยอะ secretly มาก no one ครับ really respects right now outside of the แล้วต pro อนนี้ scene. ครับดีเจฮองเปลี่ยน Everyone's เป็นเซ talking เนต้า about ครับ in Korea though as being a great player. He's Architect on the Genji though. If you ต้อง give การ him ดา the เมจ tools แบบ to หนั work กหน่วง with, the แน่ Transcendence น a อน little bit better time. Perhaps he has a sound แล้ว barrier ทวาย or ไลท์ nano boost. ทวายไลท์นี่เปลี่ยนกับดีเจฮองหรือเปล่า in this series. For sure. เปลี่ยนไปเล่นอนาครับทวายไลท์ As far as Conbox is concerned, Asher แต่ has ตอนนี้ had โอ้โห some performances, but overall it's just จะตายครับอาร์คิเทคจะไปเก็บเลือดทันรถ consistent, โด but นฮี never ลิไป really ครับโดนสะเก็ด shining. แล้วมาแล้วครับ Gamsu yet again leaping in, building up a Gamsu lot of ulti. กัมซูก็มาปวดแล้วริวเจฮองจะตายครับริวเจฮองโอ้โห takes out Architect แล้วริว right เจฮอง before dying as Gamsu gets the leap in. เล่นเหลือนิดเดียวครับ แต่ว่า Conbox Spirit very much winning in ก็ on ไม่ the ทัน point. จริงๆครับ Gets two. Gamsu no Orochi แล้วกิ both โด go ครับ down. Guido finally finding some ground ถ้า to แกมซู stand กับ on. โอ Will ปารา die ชิ in ไป the ครับ end, แต่ว่า but แอ by God, ช what a เชอร์ก็ตามมา beautiful เก็บศพ stick. กิโดได้ครับ Cap comes through for Conbox โอ้แต่ Spirit, but right off the ออ bat, สบอม Zuma เมื่อกี้ส charging วย back in มาก trying to contest this, แล้ว but that is team แต่พอยต์ให้ backing เป็น him ของ up. คนบอกไปแล้ว Seems to be a bit of a poor decision, so he just jumps off. เมื่อกี้นี่วุ่ Get นวาย the สุดๆค reset. รับ Conbox will be ticking this up for now. I mean, เรารู้สึก you เหมือน can ลู see นา the ติกจะชนะ impressive ไฟนะครับแต่ว่า mechanics of Guido here ไป with the มา pulse bomb, and เสีย unfortunately พอยต์ with ซะ him งั้น being ครับ the last man standing on a pile of bones of the rest of his ยังไงครับ team, แล้ it วตอน doesn't นี้ครับ matter when he gets the stick. Zumba dashing Guido back in gets the desynced พยายามมายื้ respawn. อพอยต์ครับ So these ดู are ความสน issues ใจครับ now for Lunatic High as ไม่มีใครสนเลยครับ This continues to build up a เอาละครับจังหวะนี้เขาบอมไปไม่โดนนะครับแอชเชอร์ Swapping over วืด into that speed boost to keep แล้วตอน himself นี้ safe. เอสกาครับ Mana boost has come through โอ้โห inside เอสกา Twilight. Quite catch who is thrown on. It's going to be เก็บอาร์ Gamsu คิเทค pushing ไม่ได้ครับ forward now. Has กั the บกิโด primal rage แล้ว in ต a อนนี้แกมซู very เขาเปิดไพรโมเรจในห้องอย่างนี้ spot. does แต่ dive ว่า away. เลื่อนรถไวมากครับต้องถอยกันแล้วตอนนี้ครับ กิโดตายไปแล้วโดนตบครับแล้วแกมซูเลือดเหลือแค่100 เดียวเท่านั้นครับยังไง So ครับ much is still eluded แล้ว Lunatic ไม่ High. เหลือ So โดน much เอสกา healing coming วิ่ง out มา from เก็บ Gamsu, so much time buying. The flip should come out through here แต่ตอนนี้ for เอสกา Lunatic ครับจะ High, วิ่งไป but เก็บ they built it ด้าน up ของ to แอชเชอร์ครับ nearly 60% with this. แล้วอาร์คิเทคโอ้โหอาร์คิเทคโดนผลักล่วงครับโทบี้ Toby plus the Diva means that he goes flying off the Don't map. boop. Finally flipped it, but 58% there for เอาละครับพอยต์กลับมาเป็น
เป็นของ Lunatic High ได้ครับ Lunatic High are about to have 5 to defend this point. Yeah, really only Eska's เอาครับจะ tech ซ้ำรอย wise หรือเปล่า used in that last fight to secure this. So he got the double there, knocking his Sleeping Bear out of the mech was huge for them. And now have a nice edge here. Even though they lost the first point, they've really handled it quite well in terms of ult economy and ตอน the นี้ time กิโดก็ bank. ย่องไปข้างหลังแต่กิโดโดนเจอแล้วครับโดนทวายไลท์ครับ Aggressive picks back here. เกือบไปต้องกลับไปก่อนครับ Fortunately, nothing to find. แล้วดาบมาครับไอคิเทคเปิดดราก้อนเบดแต่โดนทรานเซนเดนต์ครับทำอะไรไม่ได้ครับต้องหนีเลยครับนี่ต้องตายครับและแอชเชอร์มีพาวบอมจะใช้หรือเปล่าแต่โอ้โหไม่ไหวครับแล้วตายกันรัวๆครับคนบอก And Lunatic High now dominating the point. ไอคิเทคเปิดดาบไม่ได้ฆ่าใครอีกแล้วครับ 58% Conbox Spirit need some eco แต่ตอนนี้ pushes. คนบอกมี It's for อัลติเมท Architect really ที่ because ใกล้จะได้ even อยู่ with ถึ the ง Dragon Blade unprotected, when 5 ตัว Nano นะ Boost ครั was บ almost ready, when the Sound Barrier was almost ready, but these things were แต่ในขณะที่ missing Lunatic in High that ก็ last fight, and now that they're ready, he doesn't have the ตอนนี้ Dragon มี2 Blade, อัลติ so เม we ท might นะครับ see ของกิโด Gamsu แล้วก็ get ซุ boosted นบ้า here. We've เอา seen แล้ว a ครับ lot on this map from แต่เอส Conbox กา Spirit. มันจะ We'll ได้ still see อั if ลติเม that's ทนะครั their บ game plan และแอชเชอร์ here. โอ้โห Really well timed there by Guido, knowing exactly where Asher was going to end up. ช่วยไม่ทันครับแล้วตอนนี้เอาแล้วครับคนบอกใช้ซาบาเรียไปแล้วฮะแล้วนี่เอสกาเปิดใช้ที่คอมไวเซอร์แต่ว่าโดนลิงไล่ครับจะไหวหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหวครับพยายามจะยิงดีว่านะครับเมื่อกี้แต่ว่าโดนแกมซูมาไล่ปวดเลยต้องล่าถอยแต่ว่า And they used both Lunatic support High จะตายเยอะ ultimates, both the Sound Barrier and the Nano จะ Boost. เสีย So เอสกาไป unfortunately แต่ they ก็ don't have those. ไม่ได้ทำให้พอยต์เสียนะครับ Just now coming up, 96%. They have to get in Asher ครับ there. มาแล้วครับ Asher dashes through. Gets booped off. แปะหรือเปล่า Use the ไม่แปะครับ recall. เอาแปะไปแล้วครับเขาบอมแต่ไม่มีใครตายครับแอชเชอร์ไม่สวยเท่าไหร่ครับจังหวะเขาบอมเมื่อกี้อ้าวมิโร่โดนขับ That's a massive one here for the side of Conbox ทวายไลท์หลับแม่นมากแต่ว่า แล้วไงครับ เพื่อนตายกันรัวๆเลยครับไม่ได้ครับไม่ไหวลิวเจฮองครับเปิดทรานเซนเดนต์สปินไรราว That's the map. Just like that, Lunatic High take that first win on Ilios. Toby The again. awesome I want to highlight เป็นของ Toby Lunatic because we High talk ไป about Lucio players sometimes being low impact, right? They buy a lot of ก็ time. เป็นแม do ตช์ a ที่ lot สู of สี damage. เหมือน Talk กันนะครับ about Harry's, Lucio specifically, how good his accuracy is, how much damage he did. Toby แต่ with Lunatic really High ก็ good ยัง time buying tactics there ดู as ดี well กว่า as อยู่ several มากนะ groups ฮะ that were quite key in the team fights, which gave an ult lead several times to Lunatic High because they got kills, they got picks without using ultimates. And for Conbox Spirit, they committed to the Genji quite heavily, and we talked about how good of a Genji Architect is, especially his Dragon Blades when he has the healing ultimates paired with them. ก็เล่นได้ With the โอ supports. เคนะครับ At the end of that map, คอยไล่ he ปวด never ทา could งด้านขอ find ง that pairing. ครับ The ของ ults ฝั่ง were ข้ามไม่ used ดีมาก opposite of each other each and every time. They committed the Nano Boost and the Sound Barrier to Gamsu. He couldn't find anything there. Perhaps was better used for Architect, who had already used the Dragon Blade without the ultimates before, so kind of bad synergy, the lack of synergy there. แต่อย่างว่าครับ Conbox on the ไอ ultimates คิเทคกับแอชเชอร์นี่ ultimately เล่นไม่ออก failed เลย them, ครับวันนี้ especially when they had the worst ult economy than what Lunatic High used. Yeah. โดยเฉพาะไอคิเทคที่ the large percentage อันตีวืดไปหลายรอบ by Conbox มาก Spirit. Conbox แล้ว Spirit is Assault ครับ kind of making Lunatic High look like a เอ freak สเขา of freaks blue กับ with เอ their สพอร์ต ultimate นะครับ use. เป็น Like they're ด่านฮอลลีวูดครับ using them one at a time to say like, okay, you know what, how many do we need to invest in order to win this fight? And usually it's not many. Whereas Conbox is just kind of ดูว่า vomiting their Conbox จะกลับ ultimates มา onto ได้ the หรือ screen, เปล่า hoping to God that they come up with a result. And sure, it gets them a first cap, and then they build up some percentage. Maybe they hold for a little bit, up to about 60%, but then they lose out in the end. Lunatic High just end up taking Ilios. But now second map, our hybrid, will be Hollywood, selected by Conbox Spirit. But they need to turn things around. This is how things went the last 2 times they played against LW Blue. Well, they would actually win, rather, on the first control and then lose out the next 3. So maybe we just see a 3-0 from here. Could be. As we go into game number 2, can Conbox Spirit bring it back, or is Lunatic High going to go to match point? Let's go into Hollywood. ไปครับแมตช์เริ่มขึ้นแล้วครับสำหรับด่านฮอลลีวูดเนี่ยทีมที่ดีเฟนซ์มีโอกาสชนะสูงมากๆนะครับเรามาดูไลน์อัพตอนนี้ครับเอสกาครับหยิบทางด้านของ You know, this is a คัม map รา we've มา seen ครับ a มิ decent โด amount ก็ of ยังเล่น super เป็นเท play เซอร์ both on the มิโด defense, ซุนบ้าดูเจ especially ฮอง in โทบี้ยัง the เป็น case of ตัวเดิมครับ ABS. They've used it here a lot.
ดูเจฮองกลับมาเล่นเป็นอานาเหมือนเดิม Not as common as on maps like โอ้โหแล้วดูการเปลี่ยนกล้องอารมณ์เปลี่ยนเลยครับ of Conbox Spirit. We didn't get to see Twilight. คนบอกตอนนี้ก็4 DPS เลยเหรอฮะใช่เหรอฮะ Maybe we would see the triple support coming โย through. ก็เล่นไปแล้ว Try to get that 100% hold. ต้องดูว่าคนบอกตอนนี้จะใช้ไลน์อัพนี่จริงๆแหละฮะ Third player would be. So they do just want to go ahead and stick ไอ with ชื่ออาริเทคยังเป็นตัวเดิมนะครับทวายไลท์กับโอปาราชิก็ยังเป็นตัวเดิมแต่อ้าวเปลี่ยนแล้วฮะสลิปปี้แบร์กลับไปเปลี่ยนเป็นดีว่าครับแล้วแกมซูจะเล่นริปเปอร์จริงๆแหละ solo tank as น่าจะเปลี่ยนแล้วครับ amazing. แผนไร้คอมเหมือนเดิมนะ against the defensive Sombra here, 2-2-2. The lack of soldiers. Want to use the hacks and the flanking for EMP defenses. Keep our eyes on Eska, see how he's going to play around this. See what side he's going to be playing too, because right now, เข้าทางซ้ายนะครับอ้อมหลังเข้ากัน point on that left flank. Try to insert themselves in, start that cap. ตอนนี้โดนล้วงครับแต่ว่าไอเชอร์ยังเอาตัวรอดได้อยู่แล้วตอนนี้เข้าพอยกันแล้วครับ Okay, here we go. เรายังไงกิโดครับโดนรุมอยู่แต่ว่ากิโดเอาโทบี้ตายไปแล้วครับโดนอากิเทคเก็บไปโอ้โหแล้วริวเจฮองก็ตายตามไปฮะโอ้แย่แล้วครับแต่เอสกาครับยังไม่เก็บแกมซูได้ครับแต่ทีมไม่มีซับอย่างนี้จะยื้อได้นานแค่ไหนครับซุนบ้าเสียหุ่นไปแล้วฮะเอสกาก็ตายครับโอ้โหปล่อยขึ้นรัวๆฮะอากิเทคครับตามไปเก็บซุนบ้าโทบี้โอ้โหเสียพอยไวมากครับ Sorry Toby Bear. Sorry Toby Bear. Do a damn thing. So Eska now has the EMP, but didn't have it when it mattered most. คนละคนกับเมื่อกี้เลยฮะ 33% when the push hit. You need to be able to buy more time consistently with the Sombra composition when you're running the 2-2-2 with it. You need to buy enough time to get that first EMP, using an aggressive position to get the hacks, to get the health packs, getting those respawns, unfortunately get that. And this is Eska's first televised game of Sombra, and so far, again, not so impressive. They just really, Conbox Spirit dealt with it handily, and they didn't have the time they needed to build the EMP. He has it now. ยังไงแฮกได้ครับแฮกวินสตันได้แล้วตอนนี้EMP มาแล้วฮะแล้วริวเจฮองตายครับโดนนาโนเบลดแล้วซุนบ้าเสียหุ่นซุนบ้าตายครับไปอีกเอสการอดหรือเปล่าPretty big investment from the side of Conbox. You don't gain that much for it, but the payload is at least moving. โอ้เอสกาตายอยู่ดีครับ He takes his hand off the keyboard for a moment as he is picked off yet again. It's gonna switch to the soldiers. He wasn't gonna have an EMP in time for this next push. ด่านนี้นี่แบบ have Tac Visor obviously either. ฟองกับแมตช์เมื่อกี้นี่หายไปเลยฮะ Of Eska is always in question, but definitely not as good on the Sombra as the soldier from what we've seen so far. เรามีโรอยู่คนเดียวครับอย่างนี้ไหวหรือเปล่าดีว่านาโนดีว่าครับมาครับซาเบเรียจากโทบี้ครับตอนนี้ก็บวกกันอยู่ที่รถนะครับไอเชอร์จะตายครับแต่รีคอร์กลับมาได้ไอคิเทคก็จะตายเหมือนกันยังไงครับตายครับโดนโทบี้รู้ไปแต่เอสกายิงทวายไลท์อยู่พยายามเอาซับให้ลงนะครับแต่ตอนนี้เอาละครับเหมือนจะหยุดรถไม่ได้แล้วครับลูนาติกไฮแล้วนั่นใครนาโนบูสมาครับเป็นแกมซูครับได้นับนาโนบูสแล้วไปฆ่าริวเจฮองครับโอ้โหเหมือนจะได้นะครับแต่ไม่ได้สักทีลูนาติกไฮแต่แกมซูน้อยมากโดนระเบิดตายไปครับโดนเซลเดสพาของซุนบ้าครับแล้วตอนนี้ครับซุนบ้ามีรถอยู่ครับแล้วเอสกาเปิดแพทติโคไวเซอร์แต่หาใครไม่เจอเลยครับGoing back to our original point, as the Escalals น่าจะเป็นการเคลียร์พื้นที่เฉย Gomsu's been really แล้วอุบาราชิครับเกือบตายแต่เปิดซาบาเรียมาครับแล้วนี่ครับมูเจฮองเปลี่ยนเป็นเซนยาต้าแต่ตายไปแล้วครับโดนแอชเชอร์ครับมันล้วงอยู่แล้วแอชเชอร์จะตายครับแต่ว่ารีคอร์กลับมาเลือดเต็มเลยครับแล้วโทบี้โดนยิงหลังอยู่โดนแปะไปด้วยไม่รอดครับ
มีโรเหลืออยู่คนเดียวแล้วครับมีโรเปิดไพโมเรสจะโดนหลับครับแต่ใครไปปลุกมันไม่รู้ครับมีโรโดนตายอยู่ดีแกมซูครับนั่นดีมากแล้วริวเจฮองครับโดนล้วงหลังไม่รู้เรื่องเลยครับโอ้โหโทบี้ต้องกลับไปเลยครับแต่แกมซูมันล้วงลึกบ้างครับหน้าบ้านเขาเลยนะใครบอกว่าทีมดีเฟนส์โอกาสชนะเยอะแล้วไงไม่แคร์ครับเร็วเหมือนกันนะครับ2 พอยต์เหลือเวลาอยู่3 นาทีกว่าโอ้ไอคิวเซกนี่แบบนี้ล้วงซับดีมากแต่แกมซู2 คนล้วงแนวหลังของติดไฮไม่เหลือเลยครับนี่ครับไอคิวเซกจะได้ดาบแล้วครับนาโนเบลดตอนนี้มาอีกแล้วครับนาโนวินตันแล้วริวเจฮองครับโอ้โหคุณบ้าครับบินชนอาร์คิเทคตายไปครับแต่เอสกาได้อันติแล้วครับตอนนี้เซลเดสรักมายังไม่มีใครตายครับสลิปปี้แบร์เอสกาตอนนี้อุ้ยเจ็บครับกัมซูแล้วมาแล้วครับนะดราก้อนเบลดของอาร์คิเทคแต่ว่าฆ่าโทบี้ได้คนเดียวครับเอสกาจากแนวหลังดูStill stick around a little bit longer here, however. Looks like they're finally going to get away. So Conbox Spirit, they did force one of ultimates out with that last push. While it's about to have, แกมซูไปแล้วครับไปตามเก็บดีเจฮองนั้นนาโนบูสมาด้วยครับอีกแล้วครับจะไหวหรือเปล่าเปิดมาแล้วครับไพโมเรสยื้อแล้วจะฆ่าใครได้หรือเปล่ายังไม่มีใครตายนะครับโอ้โหแล้วดีเจฮองโอ้โหฮีโร่เมื่อกี้เกือบตายนะเปิดไพโมเรสสวนกลับมาแล้วนี่ครับแต่ฆ่าทวายไลท์ไหวหรือเปล่าทวายไลท์ไม่รอดนะครับโอ้โหอัดพูดอย่างนั้นถึงมีลูซิโอมาช่วยแล้วสลิปปี้แบร์ครับตายตามไปแต่เมื่อกี้กีโดก็ตายเหมือนกันครับโดนลูกหลงจากโอปาราชิครับMiro's primal rage, but as you said, the push continues. แต่ยุดรถไม่ได้แล้วครับ Hold continues ดูติงไฮ and the time ticks down. Not a whole lot left here for Conbox Spirit to push with Twilight. With the odd switch to Sombra here at the end, not for a Talon, perhaps just for the packs for the picks. ทวายไลท์ก็เปลี่ยนเป็น push forward. คอมบ้าแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้แอชเชอร์เกือบตายครับยังไงแล้วริวเจฮองจะตายแต่เปิดทรานเซนเดนต์มาครับแล้วตอนนี้คนบอกก็เปิดซาบาเรียสู้เหมือนกันฮะไม่ยอมครับไม่ยอมหาคนแฮกอยู่เขาทวายไลท์ได้หรือเปล่าไม่ได้ใครนะแล้วซาบาเรียมาจะลูนาติกไฮไอคิเทคเปิดดามแล้วโอ้โหฟันซุนบ้าตัวขาดเลยเอาแล้วครับใครอีกมีใครหรือเปล่าเอสกาเมื่อกี้จะตายนะฮะmembers dead on the side of Lunatic Eye. They have to tag in onto the point to try to delay this. ไอคิเทคก็ไปเคลียร์ทางให้นะแล้วสลิปปี้แบร์ครับเดี๋ยวตัดขึ้นฟ้าไปได้ใครหรือเปล่าไม่ได้ครับแต่ว่าอุ้ยเดี๋ยวจะถึงอยู่แล้วครับ 1.64 เมตรเราเปิดสู้ซุมบ้าแอชเชอร์ได้มีโรบไปครับแต่ซุมบ้าได้สลิปได้หุ่นสลิปปี้แบร์แต่โอ้โหลูติกไฮตายเยอะครับโอ้ซุมบ้าก็ตายครับจะไหวหรือเปล่าครับแล้วริวเจฮองมายื้อพอยต์ด้วยซัมบ้าโอ้ยังได้ครับมีโรโดดมาครับแล้วเปิดไพโมเรสด้วยครับแต่ได้ใครไม่ได้ครับแอชเชอร์เก็บเรียบเลยครับแล้วตอนนี้ซุนบ้ายังยื้อพอยต์อยู่ครับแล้วมาแล้วครับดิเจฮองกิโดซุนบ้าหุ่นแตกแล้วฮะโอ้โหจะโอเวอร์ไทม์นานมันไปไหนครับดูติกไฮก็ตายรัวๆแต่ว่ายังต้องมีคนมาเติมได้เรื่อยๆครับแล้วมีโรครับตายครับไม่รอดKills come through. The respawn time was way too long. That would have been the most insane hold that we would have ever seen if it was completed by Lunatic Eye. Unfortunately for them, they do not have it. They have to push all the way to point C. The Sombra, there's no time bank available. The Sombra tech there at the end was really cool to see. Consistent hacking on the mobile target, stalking the Winston of Miro, stopping him from being able to do what he wanted to do best there. Stopping him from escaping, especially. Winston buys time, then kites back to spawn, then comes back again. Very annoying to deal with. The same with Zumba's Diva, but the hacks came in for Twilight.
the big health pack on the right side that you mentioned was used consistently. This is a very well-practiced strategy by Conbox. They get the EMP off early, Architect's Dragon Blade paired with that, and you have a completed push for Conbox Spirit. So Lunatic definitely looked poised to hold there. ต้องการที่จะดันรถ Did not happen ให้ได้ in ถึง the end. ต้องพอยที่3เท่านั้นนะ Once เพื่อ again, ได้ไปสู้กันต่อใน obviously we have to wait and ต่อเวลา see. พิเศษ Showing the Sombra here. เรียกว่าต่อเวลาพิเศษ Lackluster on defense compared to other players who've used the Sombra on this map, like Taimu specifically. Always reference him because he's had some of the best EMPs on this map. And it's going to be Twilight on his own, running the Ana here to boost Gamsu in these team fights. Yeah, so they want to have the Sombra for ดู the แลของ defense. คอนบอกก่อนดีกว่าครับแอชเชอร์อาร์คิเทค Pressure here เป็ on น the ตัวเดิม Orochi's เหมือน position. เดิมนะครับ Has to be ยกเว้น on ทวายไล point ท์ที่เปลี่ยนไปเล่น off เป็นซัมรานะ on that Lucio, or else the rest of Conbox Spirit could just get stomped out of this match. So Obviously, to keep our eyes on him, especially. Yeah, and obviously Sombra's not really a traditional support. She does provide a lot of extra healing, but Ni they're not going to Simba sacrificeจะ DPS เล่น for ฮัน this. โซ They จริง still หรือเป want ล่า to have the Tracer Genji โอ้จริง with หรือ the เปล่า defensive dive here. So it's going to be Orochi is going to have to do a Oh, lot. okay. In a moment, ไม่ขึ้นครับ pause is over. Yeah, we'll just go ahead, throw out a pause right before the map starts. So at least we're not in the middle of some action where it can really just sway ยังไหวอยู่ครับตอน tides นี้ of the fight. Were we not though? Because my favorite part of the entire match is when I watch the countdown and I wonder, will there be a pause? And I get really hyped to Kilios as we go 5, 4, 3, 2, 1. Well, now you get 2 countdowns there. The one to get us Stop. back out of the pause and the one to start the game. So there you go. It actually I'm really benefits happy. you even more. Double countdowns all the way. ฮอลลีวูด I'm ครับ sure you're ecstatic. I am. Okay, Oh, let's see Zumba what Eska gets done with this Bengawa, first push. Eska Sombra versus then Sombra. Translocator Sombra. advantage, Then obviously, on the defense here. Good, He's going to get the hack, though. Yeah, แล้วแฮกได้นะครับ Not สัญญา hacked out ตรง by นี้ Twilight, who was playing around this flank. So really just poor decision โอ้ making ถ้า by ถ้าเป็น Conbox Spirit จุด by แคมป์ที่ดีนะ Twilight ฮะ on his own to บ้า not have that คุณ hack บ้า down. เจอครับ The เจ guy อ is gonna be เจอ pointing แกม around ซู the ครับ backside of ยิ the งเข้า point ไป like we saw แกม from ซูเจ็บ Conbox มากค on รับ the attack with the โดน diving ล้วง into แก the มซู building. ไหวหรือเปล่าตายครับ The Gamsu are able to finish him off right at แล้ว the ตอน end. นี้ seeing โอ้ him ทวายไลท์ hang ก็จะตาย around เหมือ the นกัน game. แต่ว่า Good ฮีโร่ครับ down, เจ็บเหมือนกันฮะ and they complete the cap. First tick getting ready to come through as Conbox Kido, Spirit look to retake Kido. the point. Good zoning by Zumba. He Kido was ยัง able ต่อ to อ stay ยู่ alive there with all the นี่ครับ heals. It's so much healing for his team. นี่ครับกิโดมาเจอแอชเชอร์ครับยังไงครับยังไง Kido finds him Nicely done. with the recall to keep himself alive. แต่ Twilight ให้เปิด EMP Throws down มาจังหวะ the นี้ EMP, but there's not much follow up. In fact, will just be an แตก answering เลยครับ EMP here from Eska as they do trade a Felipe 2 Bear. for 2. Kido and Jaehong both นี่ยังไง falling. ครับ First tick, all that was โอ้โห acquired แล้ว by มี Lunatic โร่ High ครับ so far. อยู่ Looking ใน for a พอย little ต์ bit more as Miro goes yet again back in. โอบี้ครับใช้ไปแล้วครับซาบาเรีย Down here from Toby. Attempted hack there on the Toby. He fails to get it though. That would have been so huge if he could have denied that sound แล้ barrier. วนี่ยังไง Pulse bomb ส is ลิป gonna ปี้ knock แบร์โดน him เฮา out ส์ of บ the อม mech ไปครับ though. เมื่อกี้ Actually, it's Sleepy แตก Bear ไป good ฮะ pulse there. แล้ว Come สลิปปี้ out แบร์ and ตายครับ knockdown as Miro just zaps him to death. แล้วอาร์คิเทคเปิดดราก้อนเบลดมาจะฆ่าใครได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ The Dragon Blade back in onto the แต่ point. ตัวเองก็แต่ว่าโอ้โหซุมบ้าคงแตกแล้วลีเจฮองตายไปแล้วเมื่อกี้ Goes down at the end. Eska โอ้ยังไม่ได้พอยต์ครับ Again, the Lunatic second High tick is not there for Lunatic High. This push is still being มั่ว delayed and มากๆ denied เมื่อ by กี้ Conbox Spirit. It's such a long push too. It's just ฆ่าได้เยอะ so แต่ long ยิบ contested. พอยต์ Here comes แล้ว another เอสกาครับ EMP. เปิดมาแล้วครับ Kido is going to get the pick onto Gamsu. This may finally EMP be the opportunity that แต่ Lunatic ทวายไลท์ has ครับ been looking for so เกือบตาย long. But look at that. Twilight still just keeps himself alive. Has the EMP ready to go for himself now. Here we go. And Lunatic ทวายไล High. ท์เปิด EMP กับไม่ลบแต่โอ้โหตายอย่างรวดเร็วเลยครับ Will die, but โดน is the กิโด follow-up ต there บ for the ครับ rest of the squad? Looks like เอาแล้วลีเจ the ฮอง answer is โดน going ไอ to คิ be เทค no. ตุ๋ยไปครับเมื่อกี้ Goes in, finds the kill on the ไอ Jaehong, คิ but เทคก็ without the ตายเหมือนกัน Dragon Blade แก้ to แค้นนะ follow กิโด up. แก้แค้น Won't ให้ be เพื่อน finding too many other kills. So the cap finally ได้ completed พอยต์แล้ว by ครับ Lunatic High, but well delayed by Conbox Spirit. 4 Lunatic minutes High. 15 seconds on the push for Streets Phase. Definitely a nice hold there. Did a เป็น lot ไฟท์ที่ to ยาวนาน delay. มากนะฮะ Lunatic High เอสกา victorious in the end. I feel like Zumba really ไปล้วง controlled แนวหน้าแบบ one early part of that ไม่ fight. เจอใครก็กลับก่อนครับ Healing very well so that แล้ว Eska กิ and โดครับ Kido โอ้ could โห do their work on the dive. Okay. Architect just โดนไอคิเทคครับถอยจากระยะไกลครับ But when you have that โอ้ยังไงครับเมื่อกี้ successful of a dive where everyone's staying งง alive, สิ you ครับ have the consistent healing, you've ผมยัง got ง the งเลย big ฮะ health pack too. ตายได้ You ยัง have ไง so ครับ much เมื่อกี้ more sustain to actually keep that going for a long time. Very impressive to see Lunatic High actually pull แต่ it แอ off ปยังไม่มีอะไร with เปลี่ยน the แปลงนะ longer ฮะ respawns coming in. โอ้การว่าเอสกา how long they can stay postured this ที่เล่น far ซัมบรา forward. ในการบุกนี่เล่นได้โอเคเลยนะฮะ High ground contention แล้วเมื่อกี้ has สลิปปี้แบร์ครับจะตายแต่ว่า priority here for Lunatic High. เหลือแค่ตัวแล้วครับ Sleepy Bear เอาแล้ว Pulse Bomb ไปครับ Kido ไม่โดนใครครับ Kido not able to help take down แล้วฮะ Gamsu, นี่ but ฮะ he's still ดี playing เจฮองเปิ very ด far Transcendent forward มาเก็บ against แก a ม team ซู that ไป has ได้ this ครับ corridor, กิโด but he will die even with the primal range. There's the แล้วโอบาราชิก็ตายตามครับ side of Lunatic แล้วนี่ High. แอชเชอร์
แอชเชอร์จะยังไงแอชเชอร์มาเก็บเลือดแต่ว่าโดน2 ลุม 1นี้ไหวหรือเปล่าไม่ไหวครับใครที่พอยต์เมื่อกี้ไอคิเทคครับตายไปแล้วนะโอ้ไหลเหมือนกันครับลูนติกไฮkind of Genji-less comp here for Lunatic High, where we have Guido really showing his stuff on the Tracer, which he played much more than he did ตรงนี้ไว้แล้วกลับไปหาเพื่อนๆครับแล้วทวายไลท์จะใช้หรือเปล่าไม่ใช้ครับ EMP เราเจอริวเจฮองข้างบนครับริวเจฮองหนีเลยครับแล้วริวเจฮองไม่ไหวเอ้ยริวเจฮองตายจนได้ครับแต่ทวายไลท์เองก็เจ็บเหมือนกันครับทวายไลท์ก็ตายครับโดนโทบี้นี่ครับแกมซูก็ตายครับโอ้โหอีโดกับมิโรนี่ไปไล่ถึงหน้าบ้านเลยนะไล่ถึงจุดเกิดเลยครับไม่ยอมไม่เข้ามาสกัดรถได้ง่ายๆครับเดี๋ยวแล้วลิวเจฮองครับเดี๋ยวเรื่องโซเยอร์แล้วครับอะไรครับเนี่ยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับDPS here from Jail. We've seen him play attack Widowmaker เมื่อดิสคอร์ดไม่ได้ก็ยิงเองแม่งเลยครับแต่โทบี้ครับโดนแกมซูเก็บไปครับแย่แล้วครับรับหลักตายอย่างนี้แต่เอสกากับกิโดจะตายไม่ไหวครับไม่รอดดูเจฮองก็ใกล้จะตายเหมือนกันครับตอนนี้โดนล้วงอยู่อาร์คิเทคเหลือนิดเดียวโอ้โหอาร์คิเทคครับเก็บริวเจฮองไม่ได้แต่ก็โดนมิโรเก็บอยู่ดีครับเลือดเหลือนิดเดียวไม่โหลดไม่ได้แล้วครับAnd you got to say Conbox Spirit, fantastic delay tactics so far. Minute and a half left on the clock, and Lunatic High have to go to the distance. It's so unusual. I know Eska's really good on the trace. We see him a lot, but because Guido is here now, he's on the Sombra, and Ryujang is forced to play the Soldier. And unusual setup here. Eska EMP. แล้ว EMP สวนครับ Everybody's hacked in this hack ทำแฮกเกอร์แต่แกมซูตายเลยครับอาร์คิเทคก็ตายครับสลิปปี้แบร์หมุนพังอีกโอปาราชิกำลังจะตายสลิปปี้แบร์ตายต่อโอปาราชิยังไงไม่ไหวครับยกทีใกล้พอยต์2นะครับลูนติกไฮโอ้ลิวเจฮองครับเวิร์กซะงั้นครับเอ้าโหตามมาเก็บไม่ใช่เทคต่อครับแบงเกอร์ของลูนติกไฮนี่ล้วงสนุกเลยครับตอนนี้คิโดโอ้โหล้วงสนุกเกินครับโดนเลยฮะ A lot of ultimates to use here. They don't have the EMP. They have it more than Twilight does, just for the moment at least. But this is just so odd to see Ryujang on the Soldier, but they make it work here with the triple DPS. Asher มีเฮาส์บอมครับแต่แกมซูที่มี Primal Rage ครับแล้วเฮาส์บอมไปไม่โดนอะไรเลยครับแต่โทบี้ครับตายไปครับโดนสลิปปี้แบมตามมาเก็บแล้วตอนนี้ยังไงต่อเมื่อกี้แต่แอชเชอร์จะแฮกได้หรือเปล่าโดนแฮกเองนะครับแอชเชอร์โอ้โหโดนชนครับไม่ไหวแล้วตอนนี้มีโรตามช็อตสลิปปี้แบร์อยู่สลิปปี้แบร์ไม่น่าจะรอดเหลือนะเดี๋ยวคนขับตัวเล็กๆตายสิครับมีโรครับยังไงมีโรตามช็อตแอชเชอร์อยู่ครับแอชเชอร์ตายครับโดนกิโดตามไปเก็บนี่ครับมีโรและ EMP มาจากใครครับมาจากทวายไลท์ครับแต่ว่าโอ้โหเปิดแทคติคอลไวเซอร์สวนมาครับโอ้โหตอนนี้มั่วมากครับแล้วโอปาราชิจะตายครับโอปาราชิแต่มีโรตายก่อนนะโดนแอชเชอร์เก็บไม่ไหวครับต้องกลับไปกู้กันใหม่ครับไวไลท์ลูนาติกไฮโทษครับเชื่อตอนนี้ยิงกดกิโดอยู่ครับกิโดโดนรุม2จะไหวหรือเปล่ากิโดเลือดเหลือนิดเดียวมากครับเอสกาเปิดเลยหรือเปล่าเปิดแล้วครับ EMP เอาแล้วครับไอคิเทคโดนเอสกาเอมอยู่ครับไหวหรือเปล่านี่ตายจนได้เอสกาครับกลับมาแล้วกิโดเปิดโยนพอสบอมไปไม่โดนใครนะครับดีเจฮองก็กลับมาเล่นเป็นเซนเตต้าอีกแล้วฮะสลิปปี้แบร์หุ่นแตกแล้วครับสลิปปี้แบร์ตายครับแล้วนี่ครับทวายไลท์เปิด EMP สวนมาแต่ว่าตายอย่างรวดเร็วมันจะโอเวอร์ไทม์อีกแล้วเหรอครับตรงนี้แต่ว่าโอเวอร์ไทม์ไม่ต้องให้รอนานครับลูนาติกไฮครับ
will get the completion in ทำเวลา overtime. ได้ดีกว่าแต่ hero flexibility ตามทฤษฎีแล้วมันก็คือเท่ากันเลยถึงแม้จะเร็วกว่าก็จริงแต่ว่ามันก็คือโอเวอร์ไทม์ก็คือโอเวอร์ไทม์ไม่ได้ทำให้ลูนาติกได้เวลาดีขึ้นเป็นต่อเวลาที่ยังต้องสู้กันด้วย2 นาทีเท่ากัน But always Lunatic had the better ult economy. I think that's the big story here. They had a large time bank, and so as they lost like 3 teamfights really at the end of that, trying to force it in for the completion. But Conbox just ulted very heavily, used several with the EMP, and when the fight went wrong for Lunatic, they didn't commit anything else. And eventually, they were the ones that had the ult advantage and shoved through. Eska holding onto that EMP a bit longer there. At the end. คราวนี้ครับเอาเอสกามาเล่นเป็น Really good to see Talent back on the Sombra. Exciting to see the man kind of made this meta at least started it to make it more mainstream. โทบี้ไปติดอะไรอยู่ตรงนั้นฮะ โทบี้ and his first time looks really good too. แปะเป็นตุ๊กแกเลยฮะ He's sliding. It's an interesting spot. Well, I mean, Toby's a good Lucio. Probably why he's picked for World Cup. You have to imagine. Yeah. It wasn't just because he's really handsome and one of the more famous players on the team. It's just สู้กันด้วยสกิลเพลย์ล้วนๆเลยฮะ All right, well here we go. Minute on the clock for each of these squads. Conbox Spirit starting things off on the attack, still running the same composition. Asher on that Tracer, Architect on the Genji, but they need one swift take. มีเวลา1 นาทีนะในการบุกพอยต์แรกครับจะได้หรือเปล่าคอนบอก Take this map and tie up the series. Otherwise, Lunatic looking at that match point, the victory here on Hollywood. ตอนนี้ครับ Come on, he's trying to shoot the Tracer. Stop body blocking. เข้ามาทางซ้ายเหมือนเดิมเราไปแล้วแกมซูไปล้วงซับดีเจฮองครับดีเจฮองไหวหรือเปล่าโอ้โทบี้ตายก่อนครับ Yeah, they take out Toby and already nearly have that first hit เอา coming แล้วครับ through. แย่แล้วฮะ Going back in onto โท the บี้ point. ตายไปก่อนอย่าง Finish นี้ off anybody that แล้วโอปาราชิตายเหมือนกันนะลูซิโอทั้ง2 ทีมครับตายก่อนครับเป็นบาดแต่เอสกาครับโดนอาคิเทคเก็บไปครับแย่แล้วแล้วมีโรจะตายครับมีโรตายครับโดนแอชเชอร์ยิงตูดไปฮะแต่แอชเชอร์ได้ฮอสบอมแล้วครับยังไงฮะแล้วแปะไปลูกนี้ไม่โอ้โหรอดครับแต่พอยต์แล้วนาโนดีว่าของซุมบ้าครับมายื้อพอยต์ได้ฮะ Eska's almost at the EMP. Doesn't want to buy enough Toby time to get that doon EMP out, but he gets taken out here. Ket. Not available for this fight. That should almost certainly be the cap here for Conbox Spirit in overtime. Now they have to stick this payload like blue, but already getting the cap with just a minute on the ได้พอยต์แรกไปครับในการชนะไฟแรกอย่างรวดเร็ว Here on โอ้ Hollywood. ทามครับมาดูว่าคนบอกจะดันได้ไกลแค่ไหนครับไอคิเทก็ต้องมากันข้างหน้าเพื่อให้รถดันให้ไกลที่สุด They do so. The tools they have available are many. They have the pulse bomb to drop. They have the self-destruct, which is really powerful when you pair it with the EMP. So you might see that be the way to just knock them off, take down the overtime, as it's basically going to move at light speed for how long they've been on this point. Starting the approach, trying to force out that defense matrix first before they go into this engage. กีโดครับแล้วนี่ครับไปเปิดหุ่นใครครับเนี่ยซุมบ้าครับ takes out Asher, but it's still not enough แอชเชอร์ตายไปครับจากเซลเดอร์รักของซุมบ้าบนรถเมื่อกี้แล้วตอนนี้มีโรได้ไพรเมอร์เรจครับกำลังท็อตไอคิเทคอยู่เปิดแล้วครับแล้วมีซาเบเรียมาด้วยครับจากโอปาราชิจะไหวหรือเปล่าแล้วโอ้โหเมื่อกี้มีโรโดนหลับไปฮะแต่ว่าตื่นมาแล้วฮะแต่ตอนนี้โอ้โทบี้ครับโดนไอคิเทคเก็บเลยครับฟันตัวขาดแล้วซุมบ้าตายเหมือนกันโอ้กีโดเอ็ด3ครับนะดราก้อนเบลดของไอคิเทค It's rolling, man. They used a lot of ultimates for that, but Lunatic used even more. Eska was on his way to another EMP, stopping his tracks around 65% though. As the chair's even going with this payload, it's out of control. But Conbox Spirit has the lead now. They also have Primal Rage to buy further time. This is such an amazing push for them. เอาละครับกีโดมายื้อเพโลแล้วครับเอสกาก็เช่นกันเอสกาได้อันติเมทจะใช้เลยหรือเปล่ายังครับยังจะใช้แล้วครับเอ็มพีตอนนี้สลิปปี้แบร์หุ่นพังไปแล้วครับแต่กีโดครับโดนแอชเชอร์เก็บไปแอชเชอร์ก็โดนเอสกาเก็บไปเหมือนกันครับเซลเดสรักของสลิปปี้แบร์ไม่โดนของซุนบ้าเมื่อกี้ขออภัยไม่มีใครตายครับแต่สลิปปี้แบร์ได้หุ่นกลับมาแล้วฮะ
แล้วอาร์คิเทคครับโดนยิงอยู่ยังไงจะรอดหรือเปล่าตอนนั้นครับนาโนนินจาครับอาร์คิเทคมาแล้วครับยิงสดๆนี่แหละฮะดราก้อนเบลดมาครับแต่นาโนเบลดหมดพอดีฮะแล้วซุนบ้าครับหมุนพังแล้วตายไปเลยคนบอกครับเก็บที่4เมื่อกี้เอา There is no stopping this payload. They got a battering ram chair here to push their way through this one. Doors open and Lunatic High. Momentum is absolutely against them now. We're going to see the sleep guard come in here again. J-Hope's done. That's another pick. That's another desync spawn. This is an incredible push. Remember, Lunatic High also only has 1 minute for their push. They're going to have just as miraculous of a push. That is even if they can take the first point. I mean, this is like... แล้วลูนาติกไฮไม่มีอันติเมทที่จะไปสู้เขาเลยครับในขณะที่คอนบอกตอนนี้มี2อันติเมทครับอันติเดียวที่ลูนาติกไฮจะได้ตอนนี้ก็คือของโทบี้ครับซาบาเรียมาแล้วครับมีรถครับต้องไม่ให้ไปไกลแบบนี้นะฮะดิมบ้ามาอยู่ที่เพโลครับแต่แอชเชอร์ยังโอนยังฟรีอยู่ครับมีโรจะตายครับแต่โดนซาบาเรียเอสก้าใกล้ตายเหมือนกันตอนนี้เอาอาร์คิเทคครับโดนมีโรเก็บไปก่อนไวไลท์ก็เช่นกันครับโอ้แย่แล้วฮะสลีปี้แบงหุ่นแตกครับแต่เปิดเซลเดสรักมาจะไหวหรือเปล่าสลีปี้แบงตายไปแล้วที่โดนมีโรช็อตแล้วโอซุนบ้าหุ่นจะพังครับยังไงโอ้ยิงได้แล้วโอวาราชิเปิดตายครับไม่ไหวนะครับเนี่ยเอาแล้วอาร์คิเทคตายตามครับแล้วใครโดนเขามองไปครับเรียบร้อยครับได้ไป2 พอยต์กว่าครับลูนาติกไฮไม่ลูนาติกไฮต้องบอกไปมันบอกสปิริตครับได้ไป2 พอยต์กว่าก็เยอะนะครับเยอะมากThey nearly pushed all the way to completion with this. As it felt like Lunatic High started getting desperate, they were throwing out Hail Mary ultimates that were not coordinating. The thing that we saw several times was the EMP comes in with no follow. We talked about the strength of Zumba coming in with the self-destruct with the EMP because no defensive ultimates could be used, but they were never used in conjunction. The first time they used it, it felt like they were trying to make it a combo, and it was just so poorly timed. The second time, they just didn't use it together at all. It was like they just hadn't either considered it or they didn't want to use it that way. Those were tools they had in their arsenal that they didn't actually pull it to fruition. So now, as miraculous as that push is for Conbox Spirit, Lunatic High has to do just the same. They have to do better. It's going to be so difficult. For Lunatic High, they're probably already thinking about what map they want to pick for Assault because this is a miracle situation. I will eat my hat. I will eat your shoes, Achilles. It would be insane. แล้วก็ใช้โอเวอร์ไทม์เพื่อดันรถไม่ถึงตรงนั้นแหละครับตรงโชคพอยต์ตรง I mean, as long as they belong to you when I eat them, the bet is on. So you can get some cheap ones at Payless if you like. All right. Korean Payless. I'll get something that pulls apart very easily, so it's easier for you to devour them. I mean, I didn't say how I was eating them. I'm going to cook them first. เอสก้าครับโดนไล่ไปครับเมื่อกี้ Eating raw shoe. นั่นเป็นดาวกระจายของอาร์คิเทคนะ Not the way. Definitely not the way you do it. But all right, here we go. The อันนี้ attack ทวายไล coming ท์มา now ป่วน from ครับ Lunatic ให้ High. กล่องยาก่อน Gonna be yet again the Sombras on either โย side. ครับ Eska still มาถึ sticking งเขา that อย่าง one รวดเร็ว in onto the ก็ tracer. พยายามล่วงหลังเช็คก่อนมีแล้วโดนเจอทวายไลท์ครับยังไงhealth pack ก็เก็บไม่ได้ยังไงเอสก้าครับเอสก้าพยายามจะปิดพอยต์ครับไอคิเทคกับแกมซูมาต้องถอยเลยครับไอคิเทคเกือบตายเมื่อกี้ไอคิเทคโดนมีโรช็อตอยู่ครับจะไหวหรือเปล่าแล้วเปิด EMP แล้วครับJust get dropped out here by Twilight. He finds the balls right off the back, but as does Eska. So Lunatic High will not have an answering EMP trying to take this point. A 2 for 2 so far as Conbox Spirit still maintains control of the point. และแอชเชอร์เหลือแค่10ครับแล้วแกมซูก็ตายเหมือนกันครับนี่โอวาราชิก็ตายโอ้แล้วอาร์คิเทคต้องกลับไปแล้วฮะแต่ตอนนี้แอชเชอร์อยู่ที่พอยต์เฮ้ยสนใจกันก่อนเดี๋ยวแอชเชอร์พยายามยื้อพอยต์อยู่ยื้อได้ดีเลยครับตายแล้วครับแต่ว่าสลิปปี้แบร์ตามมายื้อคุณว่าหุ่นจะแตกครับไหวหรือเปล่าคุณว่าแล้วโทบี้เก็บ2ครับเก็บทวายไลท์ด้วยแล้วคุณว่าหุ่นแตกแล้วฮีโร่เก็บแกมซูไว้โอ้โหตายไวมากครับคนบอก
is the question. Second tick about to come in as Guido จะมี goes ใครมายื้อหรือเปล่า forward, แล้วนี่ครับโอปาราชิ as best as possible. Finishes off Oporochi. ตายแล้วครับ Seems like โอปาราชิ Lunatic are keeping the hopes alive, at least for now. The completion will นี่ be ได้พอยต์ there. แล้วครับ But โอเวอร์ไทม์เหมือนกัน again, ฮะ all the ดู way ว่าจะดันถึงหรือเปล่าครับ through ดู to ติ the ไฮ studio. Around that final corner is where they need to get to. Do you believe in miracles? มีโรกำลังจะได้อัน Do ติ you แล้วครับ believe that you can actually eat a shoe and a hat? โบบี้เหมือนกันครับซุมบ้าเหมือนกันดีเจฮองก็เหมือนกันครับ Try it. We'll see. โอ้ Zuba's gonna have the สี่อันติกำลัง self-destruct จะมาครับ now. ในขณะที่ Esco คอน far บอ away ก from the EMP, but Conbox doesn't really ก็ have ใกล้ a เคียงนะครับ massive ult economy แต่มัน lead จะได้ right 3 อัน now. ติครับ They are gonna have that first EMP though, which is super important. ก็ทวายไลท์ Because ขึ้ that นไฮ could กรา just ฟ be แล้วค the รับ one push they need. Gamsu with Prime Rage might ไป go finish it ท off. ำอะไร Again, ห really รือ good เปล่า Transcendence ไม่ coming ไหว out ครับ first from แล้ว Rio ขึ้นมัน Jong. You always want to do หนี the ขึ้นมาเจอ EMP. มิโร่ Here's the EMP ตะลึง afterwards, เลยครับ so แล้ว now กีโด the healing is missing. Drop it down. It's the sound Guido barrier out โด there น from เก็บไปแล้ว Conbox. ฮะ They're already fighting too as Architect ไอ้ draws ที่ in เท the คเปิด Dragon Blade. ดราก้อนเบลด Sideways มา trying to find some ฟันใคร picks. ได้หรือเปล่า Doesn't ไม่ really มีใคร find ตาย too ครับ much แต่ว่า force trouble and has to get zoned back because of that self-destruct. นี่ And ครับ Zumba ซุม finds บ้า a ครับ double kill. Sleepy Bear ซุ and มบ้า Gamsu both get taken down. So Zumba paying out for that one with his life. ดีว่าครับสองทีมโดนเซลฟ์เดสซับของกันและกันนะ Miro super Tries to low. delay. Will get taken down, and Oh, now it's let me all look up Have the to sound Guido. barrier. They have to make this จะไหว work. หรือเปล่าครับ Bio เนี่ย back in, 3 members against the world. The payload actually starts เอาละครับ moving as Conbox เหมือนจะ Spirit ได้อยู่ fights นะครับ back a bit. Want to maintain their มาเติม lives. ได้ทันเพราะว่า That จุด was เกิดอยู่ใกล้นิดเดียว a razor-thin defense for Lunatic High to hold on to the point there. They were just เกือบไปแล้วเมื่อกี้ barely Lunatic High แล้ว able to DJ get back ครับ in time. Miro really doing เก the ม work เป็น there โซเวียต in terms of 76ครับ buying time as Jaeyoung ก็ switched เติม back ดาเมจ in. ให้กับทีม Also นะฮะ gets taken down. มาแล้วครับโอโปโร Trying to ชิ open something up, looking for that tag visor as Lunatic High gets ready to approach point เอส B. กาครับตอนนี้ Here we go. เอสกา Esco เจอครับ is เจอ coming in. โดนรุม2อย่างนี้ไหวหรือเปล่า Have that ไม่ไหวครับ EMP in just a moment. They're ต้องกลับไป 2/3 ก่ of อน the way ทำไมไล there. ท์ Just และ gotta แอชเชอ keep ร์ up อ the ยู่ข้างหลัง momentum. Gonna hold on to it for now. Jaeyoung Architect gets is that dead. pick. That's a nice little pick up แล้ว there ร from ถหยุดครับ Jayhawk. โดน Just ยื้ now อ coming through โด here น from ยื้อแล้วโท Conbox บี้อยู่ที่ Spirit. พอยต์ They คนเดียว wanna โด go น ahead รุม and snipe 3 อยู่ครับ right here, right now. ไหว So หรือ they're เปล่า down. ไหว Jayhawk โอ้โหแต่ picked โท off บี้ the first one to ยังไหว fall นะ on ครับ the เนี่ย side of Lunatic High. มีซุมบ้าช่วยกัน Not อ really ยู่ครับ well placed. แล้ว That's แต่ not แล้ว really getting them much. โอปารุชิ Zumba able to ตาย pull out ก่อน Sigma, เลย able ฮะ to take down Oporochi. They ท will วาย be ไลท์ taking ก็ Lucius as Toby ห goes นี down. ไม่ได้ Twilight แต่ตอน finishing นี้ him off. จำซูจะตายแต่สลิปปี้แบร์ตายไปก่อน Healthy as เอ้า they try to stick in on the point, but พี่โด Zumba มีโรคตาย does แต่ find him, and now it's just Zumba. He's Zumba all ก็ on ตาย explosive in the mech, trying to stay alive. ซุมบ้า Pulse เก็บ bomb เต็ม comes ที out. แล้วซุมบ้าตายให้พวกเขา That's it. แปะ Conbox Spirit will have the defense. They will สวย have ครั the บเมื่อกี้ whole Hollywood. Goes over to them. They're going to tie up the series 1-1, and Wolf, เขา you ม are องเก็บ safe. ซุ You ม do บ้า not ทำให้ have ไม่ to มี eat ใคร a อยู่ที่ shoe รถนะ nor a hat. No, not eating it. No Oh, shoes, no yes. hats. But แมตช์ที่สองนะครับ Lunatic High gonna be frustrated ด่าน with ฮอลลี this วูดเป็น one. คอนบอร์ดส The ปิริตให้เก็บ miracle แต้ push มไม่ they ได้ had ครับ to push 1-1 against ครับตอนนี้ there. They just got hammered, hit over and over and เอาละครับ over สนุกนะครับ again. แมตช์นี้ Better control the health ไม่ pack ง่าย trail ครับ defense by บอกเลย Conbox Spirit, that also the better just overall play in terms of pushing on the point, the better ult economy. Esco's last EMP really didn't hit the mark. I think they were trying to commit in that moment. It was also really cool to see the bait out by Twilight to actually get that extra transcendence to be used early by Jaeyoung. He fake used the translocator because it's actually a technique that every Zenyatta needs to know in this meta is, okay, he's about to drop down the EMP, I need to use Transcendence first. He baited it with a fake translocator. So Ryu Jaeyoung used the Transcendence first before he switched to Soldier, and unfortunately, that was a waste that really hurt their push. We're going to go to a commercial break. This series is just getting heated up, tied up 1-1. We'll see you guys in just a few. มาแล้วพักกันสักครู่เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับ Apex Season 3 ครับ OGN ครับ Apex Season 3 กลับมาแล้วครับ แมตช์ระหว่างConbox Spirit นะครับ เจอกับ Lunatic High ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 1-1 ครับมันมาก Welcome back. It's 1-1. Conbox with a dominant performance on Hollywood. Their map pick looked like it might have been a one-sided series after what happened on Control, but boy, did they bounce back. Lunatic High showing some flexibility with the triple DPS with the Sombra as แต่ well. ตอนนี้ครับ But looked like it was more of a liability than an asset overall. Yeah, I mean, Eska, that's just poor. Anyway, we'll move on from that. I can harp on that for the longest time. Eska, lol, you know, meme, whatever. But it's time for the turnaround performance here as we get ready to go over onto Assault. This will play a lot more like Control, so expected that Lunatic High, if they can replicate their performances from Well and Lighthouse, should have the upper hand. But Conbox Spirit, they really went the difference. They had a miracle run
pushing all the way past point B in overtime. So, I mean, they're fired up and the momentum certainly on their side at the moment. We'll see if Lunatic can shift that away from them, turn it on its head as we find out Temple of Anubis will be our third map, and this could be match point for Conbox if they come up with another victory. I really like this choice because, you know, even though Eska certainly had his moments, in terms of consistency, Twilight is the better Sombra player, so why risk running Volskaya and the Sombra versus Sombra that you've already kind of failed in terms of EMP usage, the fake outs we saw from Twilight with the translocator, things like that. Just throw that away, remove that extra variable. Yes, you may still face the Sombra here, and it could be some talent comps coming out possibly, but you have a more straight-up mechanical battle on Temple of Anubis instead of dealing with the Sombra, potentially Sombra versus Sombra, depending on how Lunatic wants to run with this. So I respect the map choice. Could have been Hanamura too, but obviously the same Sombra issues do persist. We are tied up 1-1. Winner will go to match point. Let's jump into Anubis. I get it. โอ้ มาดูไลน์อัพก่อนครับ Alright, well here we go. Lunatic going to be on the assault. Their map choice. Temple of Anubis. Conbox ครับได้ ดีเฟนส์ก่อนนะครับ start things off. ไลน์อัพตอนนี้ Probably not. จะยังไงครับ Could happen. It is an innate ยังเล่นกันอยู่ possibility. But when you look at the rest of the composition, you have to definitely give some thinking emojis as you see the multi DPS here. Raid Yujihong on the Genji, for example. It's like, all right, guys, Gil wasn't that bad, all right. So we'll see what they decide to roll with in the end, but it is going to be Twilight. It looks like on the Sombra. เป็นลูติกไฮแล้วครับตอนนี้เป็นเอสกา Definitely ที่ circumvent that a little bit easier on this map than you can on Volskaya, though. So แกมซูช็อต I นี้ still like the map จะ pick โดด for เข้าหน้า Lunatic ต่าง despite โด what ด I ไม่ was ติด talking about earlier with the Sombra. I'd like somebody to take that, เนี่ยพยายาม that picture ไม่เข้าอยู่ดีให้แกมซู bed, looking at the, at the photo ลูนาติกไฮ longingly, ครับ and just put Miro's face over it and then have who are you? โอ้ Feels that way, man. แล้วตอน We're นี้ all เอส missing กา him ครับ right now. And honestly, it's not even Guido. Like, it's actually like เอสกาหยิบริป there's เปอร์ been มา some แล้วฮะ disjointedness, and honestly, Eska has been one of the bigger problems. Well, But Eska's going to be playing the Lujihong Reaper this time as they go full Talon here, so it's going to be the Sombra versus Sombra. Somewhat of a questionable choice by Lunatic when you consider what happened the last time that they ran the Sombra versus Sombra, but obviously the Reaper can be there for the Death Blossom. Definitely some aggressive position. ไปทำอะไรตรงนั้นครับ Advanced tax. So they're going for the double cap with the Death Blossom. This is some real next level strategy coming out from Lunatic. It could work if they get the first Death Blossom, they get the fast cap, they try to go for the quick double. It's a possibility, but if it doesn't work, they just kind of look แต่ like a ดู bunch เจ of ฮองครับ idiots. โอ้โหดูเจฮองเลือดเหลือครึ่งเดียว It's like, จะ oh ตาย yes, ครับ I've hacked your ดูเจฮอง 200 HP ไหวหรือเปล่า back all the way over ตายจน here. ได้ครับ And now I can't cap ไปโดนอะไรครับโดนตรงไหนก็ยังไม่รู้เลย piling in, nearly have that first tick ready to go. We'll see if they can actually pull this Eska one off. J-Hong going down first and foremost is Sleepy not Bear going to เจ็บ help มาก them แล้ว out. this is just not the Lunatic Eska น่าจะเปลี่ยนมา you เพื่ know อ they were made famous for. ทลาย Such แท an งเนี่ย unusual playstyle. So many hero ว่ากับ swaps. J-Hong this time on the Sombra. Eska on the กับ Reaper. วินส He's ตัน going นะ to go เอาแต่ down. โดนแกมซูเก็บไปครับเอ้า Guess what? First hack is there. First EMP rather แล้ว from นี่ครับ Sleepy Bear Twilight. Of course, he had the better setup. You know, the defensive setup here obviously better for Sombra, especially when you ดู take ติด that ไฮตายไปถึง aggressive 3 คนเลยฮะ point B ตาย health 4นะฮะ pack. ตอนนี้ J-Hong โดน is ทวายไลท์เก็บ now at เรียบเลยครับแต่ทวายไลท์เอง 63%. ก็โดนดูเจฮองเก็บเหมือน Trying กัน to get towards that EMP and แต่นี่ครับ Eska at อาร์คิเท 70. ค I mean, like, เห็น sure, นะ maybe you make this work, but J-Hong has to go back, cap the the health pack yet again. Yeah, I mean, J-Hong the จะ idea แฮก here คิวแพ็ was ก certainly what we call in StarCraft an all แฮก in, เสร็จก็ไป right? เลยครับ It's incredible if it works, but it's very risky and hard to pull off. If it fails, you เอาละ definitely ใน pay พอยต์มี for สลิป it. ปี้แบร์คนเดียว Go for the โดนแฮก hack here on the Sleepy แต่ Bear. I believe he actually ไม่ got ทันครับ that. Does find it เอาแล้ว does โดนอาร์คิเทคเก็บครับ comes back and Architect ดูเจฮอง is ประ waiting มา for ท him. แล้ว Just แต่ cut ว่า him down, draws out the Dragon Blade.
ฝั่งของคนบอกก็โดนเก็บไปถึง4 คนครับเมื่อกี้โอ้อาร์คิเทคก็ตายตามเลยตอนนี้ไม่มีใครคอนเทสต์พอยต์นะฮะแต่ว่ายังมีอุปโรชิครับคอยดึงให้เพื่อนอยู่ครับเพื่อนมาเติมแต่ว่าไม่ไหวครับลุงกีโดปล่อยตายไปครับเรียบร้อยได้พอยต์แรกไปแล้วครับลูติกไฮThey can pull this off. Okay, here comes Ru Jae-hong. วันนี้เรเจฮองก็ See if he wants to run it down ไล่ left. แฮกฮิลแพ็ก It all comes down to this play. If they can pull off the talent play, no matter how scrappy it looked, doesn't matter anymore. They have a lot of time. Executed it well. ไปแล้วริวเจฮองเปิด EMP นะฮะเอาละครับอาร์คิเทคครับโดนเดสบอสซัมจากเอสกาครับตายไปฮะแล้วสลิปปี้แบร์ก็หุ่นแตกแต่โอ้โหเอสกาโดนเจมซูช็อตไปครับแล้วสลิปปี้แบร์ตายไปแล้วฮะถอยแล้วฮะลูติกไฮแต่กีโดเมื่อกี้เกือบจะฆ่าไอเชอร์ได้แต่ไม่ทันแล้วนี่ครับปล่อยเขาบอมไปก็ฆ่าใครไม่ได้อยู่ดีครับLooks like โอ้โหเซลเดสรักของ they're going to try to re-engage here. Sluber's out of the mech now. Gomsu buying a lot of time right ให้เป็น now. ของซุนบ้ามากกว่านะเมื่อกี้ For that hacked health pack, unfortunately not able to find it. Zuma เกมซู going to ในห้อง steal อ it ย่างนี้ here as he goes back into the point. They need to get more picks than this ไอเชอร์ก็ though. ยังฟรีอยู่ครับมีพาวส์บอมด้วยครับจะแปะหรือเปล่าแล้วนี่โอ้โหนี่แปะในห้องอย่างนี้ไม่น่าเหลือครับเก็บไป2ครับไอเชอร์ต้องไปคุกกันใหม่เลยครับแต่ก่อนจะไปกีโดก็เก็บอาร์คิเทคได้เหมือนกัน And this isn't that horrible for them. You know, you say it's all about this push. It certainly is, but now they could have 2-3 more of them because they had such a large time bank to work with. So I like the big commitment in there. Even though at the end of the day it started to kind of fizzle out and looked like a train wreck at its very last stage there. They can make this happen. ไม่เห็นแล้วสิไม่เห็นแล้วสิโอ้โหเกือบตายครับทวายไลท์ Gets this back. หาเรื่องผิดคนนะเมื่อกี้ here for them, which is so important. แล้วมีคนยึดพอยต์ครับเป็นริวเจฮองเปิด EMP ครับเอาละครับแล้วริวเจฮองเมื่อกี้เกือบตายริวเจฮองตายไปแล้วแล้วกีโดเอสกาก็ตามไปติดๆครับซุนบ้าก็เช่นกันครับเทคครับไปไล่ล้วงมีโรต่อครับโอ้เกิดอะไรขึ้นครับลูติกไฮ This is okay for Lunatic High because it's mostly an eco push for them. Eska got hacked, so couldn't escape. ยัง But เข้า still ไม่ built ได้ up a decent นะ amount of his ult charge. The really big issue is that Ryujung doesn't have his EMP. He doesn't have it much faster than Eska. Even though 56. So again, these are okay moves for Lunatic High. When they fail maybe 2-3 more times, we get down to 1 minute 30 territory. That's when you start to worry about the strategy. ตัวแดงๆจะเข้าไปเก็บหรือเปล่ายังครับยังแค่ป่วนยังแค่ป่วนยังคอยต่อนะครับเก็บอันติไปเรื่อยๆไอกีโดตอนนี้มีพอสบอมแล้วครับร่วมกับโทบี้ที่มีซาบาเรียเหมือนกันดูว่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่ามาแล้วอันนี้ต้องมาบวกกันในพอยต์ครับแล้วโอ้โหตอนนี้ซาบาเรียมาครับเซฟซุนบ้าไว้แต่อาร์คิเทคจะตายครับอาร์คิเทคตายครับโดนมีโรช็อตไปแล้วมีโรเปิดแล้วเอสกาครับโดนแอชเชอร์เก็บไปเหมือนกันกีโดตอนนี้ก็พยายามเก็บแต่ว่าไม่มีใครแล้วโทบี้ตายไปแล้วแล้ววีเจฮองก็ตายเหมือนกันทวายไลท์ก็แฮกซุนบ้าได้ฮะซุนบ้าหุ่นพังไปแล้วฮะdesigned to really pair what they think perhaps they thought that was going to be no push, but it just simply wasn't. Eska didn't even have ult, still only at 82%. So again, burning that time down, 220. I think they've got one more chance to make this specific Talon comp work. If it doesn't, I think it's probably time to change and try to go for one more different type of composition. แต่ตอนนี้ทวายไลท์ครับ Twilight already has the EP, just waiting for this moment. He knows the Talon push, the big Death Blossom combo is coming soon. He knows the ults are very likely to be available, so he's just holding on to that EMP for the critical moment. ก็ยังคอมโบกับ We have so many ults to work with Conbox does, so I don't know if this is going to be the one for Lunatic High, but they have one more opportunity with this. Eska still 10% away, just being very safe, very conservative as he pokes in, looking for that last elusive 10%. หนีไม่ได้ตอนนี้จะใช้หรือเปล่า EMP ใช้แล้วครับริวเจฮองโอ้ไม่ใช่ครับเป็นการใช้สวนกันทั้งคู่นะครับริวเจฮองของทวายไลท์กับริวเจฮองใช้ EMP สวนกันทั้งคู่ทำให้ตอนนี้ต้องยิงกันสดๆครับครับแล้วมีโร Didn't pair the EMP with the Death Blossom. Eska แล้ว uses ใคร it ตายเลยครับ here. โอ้เอสกา He just dropped it. He gets killed by Asher. Eska, what are you thinking? Wastes the Death Blossom So wasteful. completely. No combo there.
อาคิเทคกับสลิปปี้แบร์ตายไปครับจังหวะนี้ในพอยต์มี3 คนกีโดโดนเก็บครับโดยแอชเชอร์แอชเชอร์นี่เคลียร์บ้านได้ดีมากครับแต่แอชเชอร์จะตายครับยังไงแต่ทวายไลท์ยังได้ EMP แล้วครับไวมากครับเก็บยูเจฮงไปได้โอ้โหยังไม่ได้พอยต์นะครับเมื่อกี้เก็บไปได้เยอะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะยึดพอยต์ได้อยู่ดีas well to try something a bit more ต้องบอก standard. ว่าแอชเชอร์วันนี้ 45 seconds transcendence แมตช์นี้เอาเอสกาอยู่เลยครับเอสกาแทบไม่ได้ยิงและเอสกาไม่ไหวนะครับ Still, I mean, the nano is something that may happen, but it's very unlikely. Lunatic is so hell-bent on this strategy, not willing to change, so stubborn in this until the last moment. And the longer they tried to force it to work in that last push instead of just resetting, burned their time so much more. They don't have really anything to work with here. It's going to have to be double luck and a good pulse bomb. But Giant's got the EMP. หรือเปล่าครับนั่นแหละครับ EMP ครับอาคิเทคก็เปิดดาบเก็บงานยูเจฮงจะตายครับตัวขาดไปแล้วอาคิเทคครับจะตายเหมือนกันครับโดนช็อตโดยมิโร่ครับแต่ว่าไม่มีใครยึดพอยต์อย่างนี้ก็จบสิครับon point B. 1 แต้มครับสำหรับLunatic High ในการบุกมันไม่สามารถบุกพอยต์2 This is something that my research for Lunatic High, especially even going into their previous set against Panthera, I had written in my notes, looking at all the compositions I'd seen them run, is they're just unwilling to be flexible. When they have a strategy, they stick to it no matter what. Sometimes in compositions where they're up against the barrel with no hit scan, they just don't swap. They end up losing on control, things like that. In this situation, Conbox kept trying to make work, and Eska was so slow, he was so unable to build that. That was, it took ages. ยึด1 พอยต์กับ 1 ติ๊กจากLunatic High ได้หรือเปล่า They weren't just willing to say, okay, let's all just die here. They spent like 30 more seconds contesting the point. Then the late swaps came in. Didn't have tools to use there. And felt lackluster. And obviously the swap situation, that scenario is not just an Eska problem. That's the team communicating. Somebody saying like, no, we can still run this composition, we can make this work, rather than just trying to say like, okay, let's do something more consistent. So that's not entirely an Eska thing, but using the Death Blossom when he was basically dead versus the Tracer, desperation move, and loses it completely off of that. That ruins the Talon composition, ruins any potential that it has. And then the late swaps come in where it's just too late to build up any more ultimates on these new heroes that you're picking. So it was just disjointed fully investing in a composition that clearly was not gaining them any ground. So overall, very poor from Lunatic High. And Conbox Spirit are poised to win this. Yeah, I mean, ผมมีจุดให้สไนป์เยอะ right? Let's not call it too early. early. I mean, we need one hell of a defense from Lunatic High just to deny that first cap. If they can do that, cool. Otherwise, 33% is all that we need to see for Conbox. Pretty basic, right? And so they have, obviously, we'll see how the first cap goes, but they're going to have a decent chance. The momentum is certainly in their favor, too. เอาครับมาดูครับจะยังไงครับ Well, let's not call it over before it's over. Eska going to be sticking with the Widowmaker here on defense. As we are going to see just the Sonic arrow come out, or the standard dive with a 2-2-2 the way in here. Twilight going to be the secondary support, so it's kind of triple DPS what Twilight does on this map, and we'll see if he can make it happen. Not going to be Talon, just straight Sombra for the backpack ทวายไลท์ตอนนี้อยู่หลังเพื่อนนะครับยังไงดีมิโร่ยังรักษาโพซิชันตัวเองอยู่แต่ว่าโอ้โหโดนยิงไปเมื่อกี้เกือบตายครับมิโร่แล้วใครหลับอยู่ครับสลิปปี้แบร์หลับอีกแล้วครับสลิปปี้แบร์ Unable to find any damage. Conbox respecting the Widowmaker right now, not diving in. There's ไม่ขึ้นไปยืนบนไฮกราวด์เพราะว่ามันจะโดนล้วงง่ายครับต้องมาสไนป์ในดงเพื่อนนี่แหละ just safe enough every แล้วนี่ time. ครับ Now we just have a fight up here on the high ground. They're pushing forward. Asher will go down as แล้วโอ้แอชเชอร์ตายไปแล้วครับโดนกีโดเก็บไปสลิปปี้แบร์โดนรุมอย่างนี้ไม่ไหวสิครับตายแล้วโดนไป1 ดอกเมื่อกี้สไนป์ระยะสั้นกระสุนบ้าหุ่นพังซะงั้นครับแล้วลิวเจฮองครับโดนล้วงหลังอยู่แต่ว่าโดนยิงสกัดแฮกได้ครับแต่โอปารุชิโดนมิโร่เก็บไปแล้วฮะ The next one he has is going to be paired with more ultimates, the Primal Rage, the Dragon Blade potentially. Can't really credit Eska for the defense, it's really been his teammates, but the threat of Widowmaker forces position in the scene out of Conbox Spirit. แต่ตอนนี้ยังไงเปิดโดนดีเฟล็กแล้วนี่ครับโดนทวายไลท์ล้วงไม่เหลือเอสกา
translocates a bit too short, but still just sprays down แถม Guido. เก็บกิโดไปได้ด้วยครับเลือด15เท่านั้นแล้วเปิด EMP ใส่เลยครับ Might pay for that one โอ with วารุ his ชิ life, but ตายไป all แล้วครับ gonna be แต่ว่า worth it. โอ้ He โห still ลีเจฮอง is alive at the end of the day as ลี Architect เจฮองก็ตายครับไอคิเทคเลือดเหลือ40 Dragon's Blade ไหวหรือเปล่า helps find โด the นมี 2 โร kill. ตกครับ Taken down in the end by Miro. มีโร He's ก็ gonna be trying to delay as มา best ตก as แต่ว่ามี possible. เซลล์ดิสรัก Self-destruct สวนมา Some of them back off แล้วเรียก the หมุน point กลับ as มาแล้ว that ฮะ first tick has come through here for Conbox ทวายไลท์ครับ Spirit. ตายครับ กิโดก็ตายเหมือนกันโอ้โห คิวกันไวมากครับแมตช์นี้เอสกาก็ตายโดนสลิปปี้แบร์แล้วสลิปปี้แบร์เสียหุ่นเจมซูตามสลิปปี้แบร์ไปแล้วฮะตายครับอาร์คิเทคยังอยู่ในพอยต์3 คนอยู่ในพอยต์ครับมีซุมบ้าคอยยื้อพอยต์อยู่ลิเจฮองตามมาสมทบแล้วฮะ For sure want to fight this one. Sound barrier does come ล่อง down. หนอยู่นะ They try to zone them แล้ว back with that ซุมบ้าครับตอนนี้ self-destruct. มีอันตินะฮะ Actually just fires away, takes out Sleepy Bear in that แบบ baby มากัน uniform. เยอะมาก Now คอนบ็อก Conbox struggling quite a bit, haven't made it แล้วนี่ครับ to เปิด that ส second ลิปปี้ tick. แบร์ Barrier comes down from Gomsu to keep himself safe, and Eska and Guido have both gone down. So ซุมบ้า Lunatic ครับ losing เมื่อกี้ out เรียกหุ่นกลับ on มาได้ their นะฮะ DPS members. แต่เอสกาตายไปครับมีโรก็ตายครับ Rio Jae-hung โอ้โห does drop that น่า EMP จะไหวครับ from the eye เสีย as much พอยต์ as เลยฮะ possible, but they cannot stop this push from coming through. So the cap is there. 5 minutes on the คอน clock. บ็อกครับ Couple kills เดือด staggered. มาก Conbox Spirit, do they just อา want to pile จ in จะ for แฮก this เห็ one? นนะ Gomsu ตาย was จ the น king ได้ of ท that วายไล last ท์ fight, man. Just controlling things with that bubble. ดื้อ Also ครับดื้อ getting really good จังหวะเมื่อกี้ heal ดื้ for อ his ครับ teammates, plus the consistent damage, forcing Lunatic นี่ครั Eye บ to spread ขอให้ and กัน not ได้ have the synergy with ขอ the ให้1 ultimates ติ๊ก they เท่านั้นครับ wanted. คอนบ็อกซ์มีโร Lunatic's going to get several picks มาไล่ here, ช็อต though, so we'll stop the Architect next attack. Remember, it's only the first tick that Conbox Spirit does need for this. I mean, there's some really crucial ones there. Actually, though, Twilight desperately trying to get the hack ดูเจฮองครับ on the 200 HP health pack เปลี่ยนเป็น underneath that little bridge. ซัมบราแล้วก็เอ Isn't ส able กา to เปลี่ยน get เป็น it. โซลู Has ชั to น settle ที่ for สิ the บ one further back towards their spawn. So can't be as reliant on that forward healing on the map. ไวไลท์กับไอคิเทคครับตอนนี้มีอันติครับเกนจิกับซัมบราแล้วจะใช้เลยหรือเปล่านี่เลยฮะ EMP มาแล้วครับดราก้อนเบลดแบบไม่มีอะไรป้องกันครับนี่แล้วจะไหวหรือเปล่าแต่มีใครอีกโอ้โหไม่มีครับฆ่าได้คนเดียวเองครับ You know, pop Sleepy Bear here out of the mech and ไม่ Gomsu คุ้ม falls, นะค so รับ no เมื่อกี้ tanky front line for ไอคิ Conbox เทค Spirit. ไม่สวย They เลย try ฮะ on that push and they fail. This is just time bought for Lunatic ทั้ง High. EMP It's a ทั้ง very ดราก้อนเบล efficient ดแต่ hold for เก็บได้ Lunatic แค่ High เอส too, กา because คน they're เดียว going to อะ need all the ultimates they แล้ว can เพื่อนโดน get เก็บ to รัว hold ๆ this, hold this ไม่สวย to ฮะ force it over เสียอันติ time. ไป2 อันติแต่ว่าไม่ชนะไฟครับในขณะ I ที่ mean, ดูติกไฮ it's ได้อันติกลับมาแล้วครับ basically for them just winning ลู these เจฮองได้ fights อันติ without แล้วฮะ using 4 อัน ultimates, ติใน using มื the อครับ hacks ลู from ติกไฮ Lunatic. His EMP is going to be one they want to consistently use because it builds so ไฟหน้า quickly. น่าจะลำบาก So คอนบ็อกซ์ good start for them, but it's going to be a lot longer of a battle for them as we move กับ forward. แอชเชอร์ครับตอนนี้ This is just the first step of พยายาม about 5 ยิงอยู่ they're going to have to defend. ฮีโร่ก็พยายามมาล้วงวงในนะฮะ Ultimates out away from Lunatic ปวด High. ให้โพซิชันของ Simultaneously คอน building บ็อก up their เนี่ย own. ยืนกันไม่ค่อยอยู่ Towards that EMP yet again, 54%. Should have it in it just a little bit. Couple แต่ more ตอนนี้ flank จะ runs. มีอะไรหรือเปล่าครับ Have that one ต้อง available. รอกรุ๊ปครับ Okay, so Twilight without the EMP, but we'll have it soon. มาแล้วฮะ I just want to bait some ults for Sleepy Lunatic Bear High ก็จะได้ here as they ติดแล้ว go ครับ for their ตอน own นี้ eco pushes. It's going to be the Architect ไวไล Dragon ท์ก็ again. I think ใกล้ they แล้ว want เหมื to อน pair กัน with ครับแต่ this. ว่าตอนนี้ Might โด see น the EMP แฮก come out กล่อง first ยาตรงนั้น anyways. ไปครับ Twilight ลำบาก very แล้วครับ close to it, 90% now. The question is, do they commit to it คิเทค without เมื่อ the กี้ก็เจ็บ Dragon Blade, ไป without เจ็บอะไร Primal มาครับแล้ว Rage? ตอนนี้ครับ Looks ล่อง like ห they น want นะ to. ทวาย Here ไล comes ท์ Twilight again with that จะ defensive จะ translocation. เปิด Looks หรือ for เปล่า the แล้ว money ดิวเจ one. ฮองล่องหนอยู่เหมือนกัน Bring around the back, the self-destruct. แล้วเซลเดอร์ซักโยนมาครับ Take with the kill on Eska. Architect yet does open up one in Nice on EMP. Eska. EMP from โอ้ both EMP sides. สวยครับ The เมื่อ sound กี้ barrier comes down here for Conbox. Twilight. Start pushing in post bomb ทำโน out อัน from ติ Guido ของ helps ลูติก Zupa ไฮโดน out ปิ of ด the mech. ตายเลยครับ They get more. แล้วตอนนี้ Zupa gets เปิดเซล taken เดอร์ down. ซักมา Twilight ไม่มีใคร finds ตายแอช Zoe, เชอ and ร์ครับ again, they เก็บ just ซุมบ้า need ไป the ได้ 30% already แล้ว halfway ตอนนี้เอสกา there. เปิดแทติคอ This ไวเซอร์แต่ว่า Conbox โดน Spirit โล่ to suffer a couple แต่ยังได้แอชเชอร์ตัวหนึงครับ losses as Oporochi, เกม the ซู solo เช่น healer กันค does รับ go down, and Lunatic High with the help of โอ้โห Eska on that tac visor will hold. ด้วยอันติที่เยอะกว่าตอนนี้ลูติกไฮยังชนะไฟได้ครับ Blade with that EMP, you have to imagine 100% that works, but they were just a little bit trigger happy. เกื Now, อบเพราะเมื่อกี้ Twilight's เกือบจริ nearly ง at another EMP, so it's okay. But patience is a virtue, แต่ as มีโร they ยังไม่ say. ได้ And ใช้ I อัน feel ติ like เอาแล้ว just อา on คิ the เทค side เขา of Conbox. แหลม So มา again, ตายเฉย Architect เลย pokes ฮะ his head out too long. Now โอ้โห he's going to have that Eska staggered respawn, burning more and นิ่ more งอยู่ time. ครับ Is Lunatic High. They used a lot of ultimates for that defense. ตอนนี้ค But อนบ็อก because ซ์ of มี the 2 staggered อันติ respawn เมท now ครับ for แล้ว Architect, ท they วาย have ไลท์ time ก็ to build a ใกล้ little เคี bit ยงจะ
ใกล้ little เคียง bit ที่ได้ more. อันติเมทแล้วฮะลูนาติกไฮเองก็มี2อันติเมทเหมือนกันครับ Sitting up here has the Primal Rage. Architect with the Savaria. Dragon Blade. This is it. This is the money Primal push Rage. for Conbox. All they need is the tick. I mean, they went away for this And we last have EMP Kenfu. Twilight now at 95%. Can poke in Kenfu one moreกับ Primal time, Rage. get this built up, ยังไง and that should be the go button to
This has got to be it. There we go. He does have it available. ไม่รีบนะครับทวายไลท์เขาไม่เข้าเพราะเขาต้องการ1แล้วนี่ครับเปิด EMP มาแต่ว่าไม่ทันนะโทบี้เปิดซาบาเรียได้พอดีครับแปลว่า EMP นั้นเน่าเลยครับแล้วตายกันแบบแล้วอาร์คิเทคจะเก็บซุนบ้าได้ครับเอาละตอนนี้เอสกาโดนครับจะไหวหรือเปล่าเอสกาตายครับวิ่งเข้าบ้านไม่ทันแย่แล้วครับเอาโทบี้ตายตามครับมีโรสเปิดไพรโมเรจมามีคนในบ้านอย่าเข้ามาในพอยต์กิโดยิงหลังอยู่ยิงหลังแต่ว่าโดนช็อตอย่างนี้จะไหวหรือเปล่าครับกิโดลงไปเก็บยาก่อนเลยแล้วตอนนี้4คนแถวพอยต์ครับผมบอกสปิริตแล้วเซลเดสลักมาครับจากคุณบ้าครับเอาละฮะเก็บสลิปปี้แบร์ไปได้แล้วไอคิเทคเก็บเอสกาครับด้วยดราก้อนเบลดมาแล้วครับจะเก็บซุนบ้าต่อแต่ว่าเลือดเหลือน้อยเหลือเกินครับแล้วนี่พอสบอมของแอชเชอร์ครับเก็บซุนบ้าไปได้โอ้โหสุดยอดครับพอสบอมของแอชเชอร์แบบนี้สวยแล้วเอสกาครับเปิดแทคติคอลไวเซอร์มาแต่ว่าโดนกินหมดเลยครับยิงตูดอยู่ครับในพอยต์ตอนนี้มีแค่ซุนบ้าคนเดียวที่ยื้ออยู่ครับแล้วซุนบ้าหุ่นแตกแล้วครับตายครับแต่ตอนนี้โอเวอร์ไทม์แล้วนะครับจะไหวหรือเปล่าแล้วตอนนี้ทวายไลท์โดนโทบี้เปลี่ยนเป็นเหมยฮะโทบี้เปลี่ยนเป็นเหมยมายื้อพอยต์แต่โทบี้เราEMP จากนิวเจฮองนิวจีแบร์หุ่นแตกครับเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ลูนาติกไฮด้วย EMP นั้นครับฆ่าได้4คนครับแต่แกมซูตามมาเก็บเอสกาคิโดแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับลูนาติกไฮป้องกันไฟบีได้ครับConbox Spirit EMP ของยูเจฮองเมื่อกี้จังหวะสวยมาก Lunatic so passive on ultimate usage. When the push hit around 30 to 40 seconds, that final push, the money push, we were talking about. Lunatic had primal rage available, the self-destruct, so much on their side to defend it, but they actually just bought time over and over and over again with the respawns. They held onto those ultimates until the very end. Mei comes out, they get a few picks there. They bought enough time with that no ult defense into the ult defense for a second EMP to come out from Ru Jae-hong. That sealed the deal. That was it. What a sick defense there. With the cards stacked against them, with the extraneous circumstances of not even able to get the first tick, Lunatic is still able to match it and lock it down. Very impressive play. Absolutely insane. These guys going the distance, keeping this series so very close. And Conbox unable to really get beyond 15% there. Needed the full 33. Just could not quite find it. There's good delays at the start of that by Lunatic High as well. To hold off as long as humanly possible on point A. Really drain down that clock. But in the end, they get the hold. And things are just neck and neck between these two teams, which, if you had asked me a week ago, would not have been my prediction at all. You would fully have expected Lunatic High to be in control of the situation, but it is not to be at the moment. Big question now is going to be, where are we going for Conbox Spirit on to escort? They've been really good at keeping things together on the push. The miracle push we saw on Hollywood, for example, was pretty amazing. So looks like we have a bit of a technical problem here with Zumba. So it looks like here perhaps a mouse or keyboard issue. But anyways, it's tough to pick here what map you're going to go to, because Lunatic always good at the dive. They always have been, maybe a little bit weaker than they were before. Now that Who Are You is not in the picture. Saw the Hollywood worked really well in terms of the payload pushing. So if you want to go to a map that has a really easy streets phase, perhaps you want to go to Route 66 after you get past that initial phase there with getting past Big Earls. You have a fairly easy push there through kind of the old Western style street space. That could be an opportunity. So let's see what they pick once the technical pause is completed. We will have the map. There's a lot of things to be decided, but first we do have that tiebreaker. Oh, that's right, the tiebreaker. I'm sorry. Yeah, so
neither team making it ก to ลับ that มา 33% mark. กับการ So this does result แข่งขัน in นี้เป็น a ซีซั่น best of 3 one นะฮะ ตอน tiebreaker. นี้เรามา On อ a ยู่กัน random ใน map แม in ป this case, it's going to be University here Oasis on Oasis. นะครับเป็น So คอน they โทร didn't ลพอย actually ต์ have the first cap. They just had to cap it to win อัน it. นี้ก็ไลน์อัพคือ Lunatic High ครับ And it was such a They hype got caught up in map. the hype. So เป็นเล่น it's เป็น quite all right. But now it comes down to this because, again, winner of this will be taking the lead, will be having match point in the series. ตอนนี้ And คุ will ณ be บ้าเปลี่ยนเป็น deciding ไรฮาร์ดนะครับ that payload map as you were talking about. That's right. So a lot of pressure here to come out. DJ Hong ก็ไป victors. เล่น Of เป็น course, Twilight, Royal this is 76 comfort นะครับ zone, going to be operating in โท on บี้ the ยัง Sombra โทบี้ going up คิโด against มิโรก็ยังเหมื Escas. อนเดิมครับ yeah, this is going to be another Conbox thing that we talked about. เองก็ Twilight's ไม่มีอะไรเปลี่ยน usage of แปลง Sombra and how he defined this. This is another map หน้า where คุณตาม when he was first ไลน์อัพ using ห it, น้า we คุณตาม saw เหมื it อนเดิม on a lot of the มา time on Hanamura. It was like, okay, this is a cool thing you could do on Hanamura. And then suddenly he showed it on ไปครับลุย Oasis, especially here on University, and everyone was like, ลงล่างอย่าง okay, ไว this is ครับ kind of a thing. บ็อกซ์ And we're going to ไป see บ it วกกัน again. ข้างล่าง He ครับ got the first นี่ครับ one. Twilight's going to be able to find it here แล้วโอ้ for โห his มาบวกข้าง squad. ล่างกันหมดอย่างนี้ สนุก Everybody's แล้วฮะ just fighting on the low มั่ว ground, เลย something ครับ that we're not มั่ว used to เลย seeing. It's โอ้โห gonna แล้ว be เอ a สกากับอา bloodbath ร์คิ as เทคตาย Architect แล้วกีโดก็ finds ตายครับ Takuma goes down แล้ว immediately ทวายไลท์ there จะ after ตายครับ Orochi ยังไง finishing ทวายไล off ท์ไม่ Guido. รอดครับ Asher just แต่ dashing ตอนนี้ดู around, เจฮอง finds ตายครับโอ้โห Jayhawk. It seems like กัดกัน Conbox ตายอย่าง Spirit นี้ might have just come out แล้ว on โท top บี้ of โดน this ยิง when อ the ยู่ recall comes ไอเชอ through ร์ as Asher will be ไอเช able อร์ to ต้องหนีครับ exit safely. ขึ้นมา Meanwhile, ข้างบนแล้ว back ฮะ onto the high ground. The point โอ้ is โห unlocked. The contest ready to บวก come ข้างล่าง through นี่ with Conbox Spirit เละ are มาก there ครับ with open arms ready to แต่ get ตอน this นี้เหมื first อนว่า cap. Okay. Conbox Spirit Looks like ครับจะได้ picks พอย are ต์อยู่ going on นะ on both sides และ here. เอสกา Architect เปิด though, มาแล้วให้ getting the EMP pick here on แต่ว่า Akito. I mean, the health ไม่ pack มีเพื่อน obviously ตาม advantage goes to Conbox with ไม่น่าจะไหว Twilight grabbing that early, so that's going to จัง be หวะ the ไม่ edge สวย they เท่าไหร่ครับ have. EMP But ข they องเอส can't กาเมื่อ actually กี้ quite grab this first point. Ryujam แต่ they ลิว get เจฮอง flexing ครับ over ยัง the ยืนอยู่ที่ soldier พอยต์ with แต่ this ลิว triple เจฮองก็ DPS. ตายครับ Eska once again on that Sombra. He Twilight does go จะ down ตาย now ค to รับ Asher. It's a bloodbath. I mean, despite Architect everything เองก็จะตาย else, โอ้โห Estes เลือด still ปริ่มๆ had กัน the หมดเลย first ครับ CMP, was able to drop that one out, which เป็น helped แผนร้ายของ level ทั้ the งคู่ playing ที่ field. But in ดุ the end เดื here, อดมาก Conbox ครับแต่ Spirit finally คอนบ็อก do ครับได้ get พอย that ต์ไปแล้ว first cap coming through for them. But it might be a very swift retake. เอ You ส started กา to ครับ see Takai โดนช็อต started to take that one up, but วาร์ป Eska มา goes ก็ down yet ตาย again with the EMP. และ EMP And that's จาก Twilight ครับ dropping his own. Jumps back over onto that โอ้ high โท ground. บี้ Architect with the Dragon Blade just โอ้ chops โห down โทบี้ one, โด two, นไล่ finds ฟันจากอาร์ Jayhawk คิเทคครับ looking ลิ for ว a เจฮอง little เอง bit ก็ตายเหมื more อนกัน as มี they're โร trying บ to get away from that self-destruct. มาไล่ช็อตอยู่ Zapped to death by แล้ Miro. วนี่ครับมีโรเปิด That's going to be the แฟงโอ primal เรจ rage มา out as Miro just keeps dipping แล้วลง in ไป and เก็บ out of ยา the แล้ว low โดด ground ขึ้นมาอี back กรอบ onto ครับ the point. มาเคลียร์พอยต์ครับ Trying to get this cap. แล้วนี่ทวายไลท์โดน So Miro, Yang Primal rod, Rage expires here, but will it be enough to grab the cap? He gets the health pack, and it looks like it will be the Okay, okay, retake. let's That's the be pick on the topต่อ Gonsu มีโร as Now they well. still need a little และ bit แกม more. ซู And โดน the โทบี้ Conbox ยิง Spirit ตายไป gonna ฮะ hold on to this, and now Sleepy และแอช Bear เชอร์ก็ตาย coming ตาม back มาดู in มีโร will ช็อตแล้ว have that ลิวเจฮอง self-destruct เปิด ready ให้ to เข้า go. ไวเซอร์ Cap มาเก็บ does โค get ปาโร completed ชิ by Lunatic in the meantime. และอาร์คิเทคครับ Jayhawk จังหวะ throwing นี้ out that attack visor. กลับไป Gets the ได้ kill on ฮะ the Oporochi. Okay, so in terms of this cap now for Lunatic, they didn't use too much to Yeah, get it, they so are. they have an EMP available. Twilight will soon. ได้พอย But ต์แล้วครับ they're Lunatic going to have a High lot of defensive setups here. As Architect now on the Genji looks to บวกกัน build สนุ that กมากครั Dragon บ Blade. Oh, nice แล้วทำไม pick here on the Twilight with แหลมมาก็ Ryujam's ตาย help เฉย there. เลยครับ That's good communication. When you see someone kind of blind shot across like that, that Oh. is pretty น่าจะบุก impressive. ยากครับคอนบ็อกซ์ That's good just saying, okay, he's over there, fire that, I'm on ไม่ him. มี And you get that ไว kind ไล of ท์อย่างนี้ blind จะบุก shot. ยา It ก looks like it was lucky, but it was definitely communicated there. แต่แอชเชอร์ครับย่องมาข้างหลังครับ Take that one away, and Asher, he's ใจเย็น looking to มาก sneak around the backhand side, has that pulse เช็ค pump ครับ ready to เช็ค go. Wants to find the หา likes จังหวะ of ไปแปะ Toby, เพาบอม preferably แต่ when โดน he's เจอหรือเปล่า next to ยังครับ somebody ยัง else. ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ตรงนี้เอาครับ รู้แล้วครับซุนบ้าเห็น Just gonna hold on to Enough it for Zumba. now. EMP comes down, not sure how many members that one got there. เอาแล้วครับ Twilight จังหวะ is นี้ piling และ in, EMP but ครับมา Architect จาก first ทวายไลท์ and foremost, right before the sound barrier hits. ทวายไลท์หรือเอสกาเมื่อกี้ For ดูไม่ Lunatic ทัน High, ครับ they look แล้ว for success on this hold. โอ้โห And it โด seems นเก็บ like they're รัว going ๆ to คอน be บ็อกซ์ finding it one after the other. Conbox Spirit members fall. And they're going to have to ไม่ regroup. ไหวครับยัง Lunatic High has ยัง since taken the เอา lead ชนะ in ไฟท์กลับ this มาไม่ได้ map. 70% on the horizon to the 40 that Conbox แล้วกีโด got. กันมันจะได้อัน So ตรายแล้วครับ Lunatic poised Miro
ก็ยังถือ continue the Thermal defense Rage อยู่ now. นานแล้วนะ Zebra has the self-destruct. He can push in with แต่ his คอนบ็อก Gonzo, ก็ of กำลังจะ course. ได้ถึง With his primal rage, there's definitely Ultimate ครับ several ways they can take him. If they โดนไล่ don't ไป make ฮะ it เมื่อกี้ happen with this one right now, this could be disastrous. แอชเชอร์ย่องมาข้างหลังแล้วจะเอาซิมบ้าก่อนหรือเปล่า Trying to force ยังครับ something here. Toby แล้ว is โท the บี้ครับ target. Doesn't even โดน have the แอ sound ชเชอร์ยิง barrier. เมื่อกี้เกือบตายครับ Go ahead, drop in onto มี the โร low เองก็เหมือนกันครับ ground, มีโร whereas ยังไง Conbox wanna be contesting the มี high ground, แกนซู so ตาย Pulse โท Bomb บี้ comes ตาย through, ครับ it seems like that one got eaten. โอ้โหเร็วมากครับ Not gonna be finding Here comes anything เอส there. กาจะเปิด EMP ครับ EMP นั่นเลยครับ Drop down.
มาแล้วมีรบเปิดไพโมเรจปัดตบใส่แอชเชอร์ไปครับเอสกาขึ้นมาอยู่ข้างบนอ้าวแล้วนี่ครับดราก้อนเบลดจากอาร์คิเทคครับเก็บเอสกาไปนี่ตามมาเก็บดิวเจฮองอีกคนครับแล้วตามมาเก็บโทบี้อีกจะได้หรือเปล่าโอ้ดาหมดครับแต่ว่าโทบี้บูมใส่อาร์คิเทคครับยังโอ้แต่เสียพอยต์ครับอีโดตายแต่เมื่อกี้โทบี้เอาตัวรอดได้ดีมากครับแต่ว่าโดนไล่แล้วครับโอ้โหงานหยาบเมื่อกี้ Conbox Spirit is going to have to hold on to this one hard. อาร์คิเทคก็จะไปเก็บ3แล้วโดนบู๊กลับมาหน้าหงายแต่ยังได้ครับต้องบอกสปิริตยังได้พอยต์ก็โอเคครับนี่ทวายไลท์Attack visor is available. With a lot of tools. Escanal with that EP. If they take it for just 1 second, that's it. Sound barrier is already used early here for Conbox. จะใช้เลยหรือเปล่ายังครับ until the perfect moment. แล้วตอนนี้ไม่ไหวโอ้ตายกันเยอะมากครับ You got to respect the patience in a moment like this because they still have that extra time. They've got 20% of time worth to work with. It's going to be the big 6 coming in here. Miro, notwithstanding, he's almost got his final raise. If the fight extends, he definitely will have it. There's so many tools now for Lunatic. You have to match with this much. They have to get the flip. แล้วนั่นครับแปะไปแล้วเอเชอร์โอ้โหแต่ว่าซุมบ้าครับเปิดดีเฟนส์แมสซี่ครับป้องกันไม่ได้ดีแล้วเอสกาครับมาแล้วฮะ EMP แล้วนี่ดูเจฮองเปิดให้ที่เข้าไวเซอร์สวยครับเก็บไปได้ถึง3 คนนะฮะ4 คนครับเอาแล้วแต่เอสกาตายครับแต่ว่าตอนนี้มีแค่คนเดียวในพอยต์เราได้พอยต์ไปแล้วครับ1 แต้มก่อนครับลูนาติกไฮJust really nice patience there with the time they had, the old lead that they knew that they had, baited out the sound barrier early, and the pulse bomb got eaten, so these tools went away for Conbox Spirit, and Eska just held on to that EMP. I was a little bit worried for Eska staying on the Sombra after we saw it on Hollywood, but he's definitely evolved in this series. You can tell he's been practicing it with this new situation that Lunatic has with Guido now forced to be on the roster for reasons unknown. But the flexibility of even Ru Jae-hong going into the Soldier, this seems to be very well practiced for this specific match. It's working really well for them. The head-to-head in Sombra is definitely an exciting one, and it feels like it's very back and forth. So going back to what I was saying earlier, where I had incorrectly, of course, called that Lunatic had taken the map. We did go through the tiebreaker. Same sort of ideas do apply here. Let's see if Conbox wants to take us to Route 66. A lot of decisions to be made here. Conbox, something like a player swap, not likely to be seen. Dongsu still waiting in on the bench. This is the squad that they have looked the best with. This is the squad they're going to stick with. But still, not seeing that pause come through. Well, with Lunatic not having a good Genji player, either Dorado or Route 66 is going to be good for the early game because you're going to have that high ground. It's a little bit tougher to dive in, even though Miro's an amazing Winston. I think you really just don't, you want to go anywhere but Gibraltar here if you're thinking about how Lunatic plays to get the edge. But they're going to Gibraltar anyway. It's Jibby time. No, there is no Jibby. There is Jibby, man. That's right there. ลูนาติกไฮชนะเซต 3 ไม่ได้แล้วฮะ It's Jibby. Go ahead. We're going. Here we go. So, dive not as strong to like the impact that dive makes on attacking the high ground. โอเคครับขออภัยครับ Important here. ตอนนี้ลูนาติกไฮครับ ชนะเซต 3 นี่แมปคอนโทรลพอยต์ไม่ได้ครับก็เป็น 2-1 ครับตอนนี้ลูนาติกไฮต้องการอีกแค่ 1 แต้มครับในด่านจิบราลตาร์ต้องการเพื่อชนะเพื่อที่จะชนะแมตช์นี้ไปเลย And going around that first checkpoint where you have to control the high ground once you push underneath that the little bridge there, that little low ground dip. I don't know exactly what to call it, but you guys know what I'm talking about before the first checkpoint. Dive can be quite strong there too. It's an unusual map pick here, perhaps a specific strategy that Conbox has been saving here for Escort, given the situation. But it's a risk they take in the losers match. On match point now, Lunatic just 1 win away. Starting to feel the Sombra synergy, starting to feel like the Guido triple DPS with Ru Jae-hong flexing. It looked a little bit shaky at first, but now it looks like you could tell they've been practicing it. It's well prepared. Yeah. Well, it could all come down to this one right here for Conbox Spirit for Lunatic High. As we are on match point, Gibraltar, potentially the final map of this set. Winner goes on to face Luxury Watch Blue in a weakened state. So almost guarantees, helps guarantee that semi-final spot.
Yeah, Can so they find it? It's gonna be tough for LW Blue, but that's the next step here. Easy advantage whoever wins this series. It's very tough, hard-fought win, but now Lunatic High has the advantage. They have match point. Conbox Spirit with an unusual map pick on Gibraltar. Can they bring it back? Can we go to another hybrid map? Or is Lunatic High going to close it out right now? Let's find out on Gibraltar. แต่ก็อย่างที่บอกครับคอนบ็อกซ์ไม่ง่ายนะครับโอ้ถ้าด่านนี้คอนบ็อกซ์ชนะนี่เหนื่อยเลยครับเหนื่อยคนภาคเนี่ยนะฮะเหนื่อยเลยครับ Trying to close things out nice and strong here is Lunatic High, is the fans here to represent them. Here we go. เอาครับมาดูไลน์อัพครับตอนนี้ Toby on the Widow, a dream come true. เป็นคอนบ็อกซ์ครับที่ได้ตั้งรับก่อน different skill set to the ไลน์อัพก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยฮะ Just a bit. There's a few minute differences. You know, I mean, grapple hook แต่ wall ลูนา right. ติกไฮตอนนี้กีโดครับ Yeah, left click. I mean, a little bit faster, a little bit weaker, but I mean, you still aim and try to shoot people in the head. You know, the boop and the ซาเรียครับ They're very similar. ดูเจฮองกับทุก You can tell that ไม่น่าจะใช่นะครับ running out of ideas when it came to ต้องรอดูว่าเขาจะเปลี่ยนอะไร Yeah, exactly. I mean, them a little bit it's very obvious that the traps that Widowmaker can lay are just to scare people into accidentally jumping off the side, just like a boop. ดูเจฮองครับ Exactly. เกากำแพงอยู่ครับ This is silly. I mean, and also cute. He just wants to get up there so bad. Okay. Collects himself, gets back into this. Like a puppy desperately trying to crawl in the bed. โทบี้ครับเล่นเป็น So Toby on the Mercy here, but it's not a pharmacy copy. It's going to be boosting the DPSs here. At least that's what it looks like initially. It was on Eska for just a moment. น่าจะเอามาแก้ทางทางด้านของตั้นที่โปรกลางโลกแล้วมันจะยิงเพื่อนไม่ได้ Attack Ryujin Widow that we've seen a lot on Hollywood. ช่วยอยู่แล้วโทบี้ครับ It's just going to be a more standard comp minus the Mercy here. โทบี้ช่วยอยู่ A lot of respect though. So we'll be getting a nice firm push. Looks like they want to contest it. ไฟยังเงียบๆอยู่นะฮะไม่มีอะไรเดือดแล้วตอนนี้ครับพี่แบร์ปวนอยู่ฮะ We can see this as they do finally jump down onto the payload. แล้วตอนนี้เอ้าลิวเจฮองโดนเก็บไปแล้วครับโดยแกมซูเร็วมากครับแล้วอากิเทค Push continues here. Conbox Spirit didn't build too many ult charges with this hold either. Very conservative though. เปลี่ยนตัวกับสติปปี้แบร์ครับช่วยยื้อรถครับแต่ว่า The boost is coming into Eska yet again, trying to find that extra damage. The res is going to be a huge tool as well, even though this isn't normally what we see, because you don't have the Mera for extra mobility. Can still be quite strong in terms of extra DPS and the healing that leads to the resurrection. ยังฮิวทันอยู่ No one's ฮะ dealt with Toby so far, as he's already got that res available. He's actually running the first to เป็น have เมอ an ร์ซี่ก็ ultimate ฮิว in แรง this อยู่ game. แล้วนะฮะแถมฮิวโดนแน่ Crazily far forward. ๆแต่รถก็ยังไหลได้โอ้ยังไม่ได้นะฮะ Lunatic High showing really big creativity in this series. มาแล้วฮะกับนาโนเบลดจากอากิเทคครับฟันโทบี้โอ้โหโทบี้ชุบแต่ว่าไม่ไหวครับ Will be cut down, so the res from Toby not going to do a damn thing. 3 members fall. เก็บได้เยอะมากครับเมื่อกี้ Only using the nano blade to do this. They got the res for it, so it's being really nice for them. They let the push go really far, but all that really matters for this push is that last moment where you get the checkpoint. The respawn's obviously pretty long coming back. ไม่ไหวครับ Toby's like, whatever. Mercy's overrated. I'll just go ahead and swap over my Lucio. It feels like you can really feel Lunatic High has brought some unique strategies to the table because they don't have Genji for the dive. They're เพื่อนเข้าไปในไฟครับแล้วโอ้โหใครหลับครับเนี่ยกีโดโดนหลับครับแม่นมากครับไวไลท์แล้วในนี้ครับมีลิงคลั่งอยู่ครับเอสกาเลือดเหลือ8ครับต้องหนีนะฮะก็แพกอยู่ครับแต่ตอนนี้จะไหวหรือเปล่าครับเนี่ยเอาละครับมีซุนบ้ามาช่วยอยู่นี่ฮะ Another nano blade is almost ready too. Pulse bomb here. Gonna whiff by Asher. Pretty crucial miss there. คนโยนพาวส์บอมนะครับแอชเชอร์แต่ไม่โดนใครครับแล้วมาแล้วฮะดูเจฮองเขาเปิดทรานเซนเดนต์มาเอสกาที่โอ้โห
keep everybody topped off. 2 อัลติเมทเมื่อกี้เขาไม่ได้ช่วย And they finish off ให้ลูนาติกไฮชนะไฟได้ครับแต่ว่ารถยังไหลเรื่อยๆครับเพราะว่าคนบอกเองก็ตายไปเยอะครับโอ้โหแต่ว่าArchitect unfortunately unable to find any kills with that. Twilight didn't เหมือนจะไม่ชนะสุดท้ายก็ชนะอยู่ดี The Dragon Blade wasn't as strong as it could have been. Lunatic is just able to take the more consistent fight, mind you, without using the majority of their ultimates. And Jaehong going to switch over to the Sombra now. เอสกาเก็บทวายไลท์ไปแล้ว He sticks with the Lucio, so looking for just more and more Sombra play. I swear it's like Sombra's viable on every map now. It's like almost every map. It's getting closer and closer to everyone. พังรั้วไม่ได้ครับกิโด So yeah, not sticking with exactly with Sombra. They still want to be able to have that healing. Maybe even just match Nano Blade for Nano. ตอนนี้ครับนาโนวินสตันครับมาแล้วครับโอ้ทวายไลท์หลับ Taking a nap. โอ้โห taking a nap. Does have the primal rage if he has to pop to stay alive, but Jaehong gets picked โอ้ up. แล้วเอสกาตายครับโดนแกมซูช็อตไปแล้วโทบี้ตามไปติดๆครับ Yeah, Twilight very nice hold. โอ้แกมซูเอง Seems ก็ that จะ Nano ตายเหมื doesn't อน want กั to น use it for Architect, uses it for Gamsu instead, and ends up being a pretty อา viable กิเทกับแกม tactic. ซู But they're out of แมตช์นี้ ultimates now. ป่วนได้ดีมาก Lunatic looks for the regroup. Because Ryujong keeps switching and now switching on to the Zenyatta. They're not going to have any support ultimates, but they have other tools to try to secure this. แต่รถก็ยังไหลเรื่อยๆนะฮะ ถึงจะแพ้ไฟบ่อยก็จริงครับแต่ว่าเกมนี้มันชนะกันที่รถครับเพลโหลดไหลแพ้ไฟก็ได้ครับถ้าเพลโหลดไหลได้เอาแล้วทวายไลท์ตายครับโอบาโรชิเองก็ตายเหมือนกันฮะแล้วนี่ครับไอคิเทคเองก็ตายครับแย่แล้วครับแย่แล้วครับเกมซูเองก็ตายใช่โอ้โหเอเชอร์เก็บรัวทีมคิวหรือเปล่าเรียบร้อยครับ Gets the kill on the Sleepy Bear, and the push continues. Conbox with nothing available to stop this, with self-destruct here and the tac visor. Looks like this is just going to be clean through to point B. They might do a last one to get this. ยังมายื้อพอยต์ได้อยู่ครับ Look at this. แต่เอสกาครับ on top of the shuttle. นี่ครับไททิคอลไวเซอร์จากบนยานอวกาศอย่างนี้ใครจะไหวแล้วครับเรียบร้อยสิครับเอสกาเรียบร้อยเลยฮะ And that'll be the completion here on to point B. 2 minutes 40 seconds remaining for Lunatic High. It's the staggering kill still coming down. The staggering kill's a big problem here. I guess you could argue that they forced out the tac visor from Eska, but they didn't get anything else with that big attempted stop there on the checkpoint. So not only do they get the checkpoint anyways, but they get a free push right through the doorway as well. Let's give the hard point to complete here on Gibraltar. ทางด้านของกิ Conbox โด is ครับ building up those ultimates, but they need to make sure they use them เทรเซอ together. ร์เกิดอะไรขึ้นอ้าวแล้วนี่ครับแกมซูโอ้โหนาโนวินสตันมาฆ่าใครไม่ได้แต่โดนดีเจฮองตกกลับไปอีกครับแต่แอชเชอร์ตายครับโอ้โหดีเจฮองได้จริงครับแล้วบ้าตามมาลุ้นในนี้แล้วมันจะรอดได้ยังไงล่ะครับทวายไลท์นี่สลิปปี้แบร์พยายามจะเข้ามายื้อแล้วนี่ยังเปิดเซลล์ซัดขึ้นฟ้าไปจะโดนใครหรือเปล่าไม่โดนครับแล้วซาบาเรียครับมาจากโอปาโรชิครับยังไงเอสกาโดนอยู่โดนเขาบอมแปะไม่รอดครับแล้วเกมซูตายสลิปปี้แบร์หุ่นพังครับเอาแต่เอสกาครับตามมาเก็บอากิเทคตามมาเก็บเอสกาได้ครับแต่โดนกิโดล้างแค้นไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับคุณบ้าเก็บโอปาโรชิจากเซลเดสรักไปครับแล้วมีโรครับตกทุกคนออกจากเพลโหลดถึงครับไวมากครับดูถึงไงYou just see the mechanical skill come out. We're seeing Eska hit these Helix rockets. เก็บไปก่อน3คะแนนครับ fights without using ultimates. The ult economy is better as a result. You see, Conbox comes out of the spawns, Dragon Blade alone, self-destruct alone. If they had just regrouped for a moment, they had enough time. It wasn't like if they didn't go in right now, then it was going to be the completion. If they had just regrouped and used ultimates together, it could have been better. So only the better ult economy from Lunatic High because of their just mechanical skill, not needing to use the ultimates to get kills. But Conbox Spirit was just not syncing their ultimates together, and Lunatic just waited and waited and waited. It was only at the last second where they had the perfect angle for Zumba's self-destruct, gets a kill. Miro, after that, waits until that's done. He staggers in. He's got his primal rage to secure the push. So really well done here by Lunatic High. It was a pretty stable push throughout. Now Conbox Spirit, what are they going to show us? This was their map pick, an unusual one. They have an unusual strat, or are they just going to play standard? It would be disappointing
for such an unusual map to be picked like this, and them just try to play mechanically better than Lunatic High without a plan. Could maybe just be another assault here with Twilight on the Sombra. He's hovering that at the moment. ติดไฮครับไลน์อัพก็เหมือนเดิมครับ The entire team just wants to pay around the payload, keep stuck together so that you can get the maximum healing value out of Oporochi. But still going to be a bit risky. The initial flank points, not that many of them here available for Twilight, especially on the high ground. Let's see exactly what Conbox wants to run with, because I get the feeling this is just a ครับมา draft. เอาใจช่วย Conbox Spirit กันนะครับว่า Really going to be running. It's not จะดันรถไปให้ถึง3 พอยต์หรือเปล่าครับ many revisions in this in this attack spawn. Looks like it's going to be Architect to start on the Widowmaker. Twilight going to look จะ for เล่น the scout for Widowmaker that จ as ริง well. ๆครับหรือเปล่า See how quickly เล่น the จริง swamps ครับ come out, or if they stick with this. เอาละฮะ Architect looking for a shot, not going to find anything มาส่อง immediately. เฉ Peels ยๆครั back บแล้ว with ก็ the เปลี่ยน grapple นะครับ hook. And what a surprise! It's on the Genji. Twilight sticks with the Sombra. หยอกเฉยๆหยอกเฉย Looking for essentially that ๆ health เอาละครับแล้วแฮก backpack ซุนบ้า that ได้ they แล้วค have รับ on ซุ the นบ้าตอน Zubo. นี้ตัวเปล่าแล้ว Find ฮะ that one. So a nice little start, but ซุน Asher บ้า and Gamsu หุ่น going to พั die ง right จ on น the ได้ bat. ครับซุนบ้า See Zuba knocked out แล้ว of the นั่น match. แหละครับ Still staying เฮ้ยแต่ alive, อาร์คิเทค though. จะ No ตาย one อา able ร์ to คิเทค kill โดน him. มิโร่ช็อตไป And ครับ Miro there, just a โอบา body รุ block, ชิเองก็ takes out ตายกับการ Architect ช็อตข and อง Oporochi for the double มิโร่ kill. เมื่อกี้เหมือนกัน โอ้เกิดอะไร It's ขึ้น really ครับอาร์ frustrating. คิ A เท lot ค of งง yelling เลย going ฮะ on here in the booth for Conbox Spirit. They're trying to synergize this together, but this is not even pushed a little bit. Remember, Conbox actually played back and played defensive, so Lunatic got a free push here, but they're struggling to get around the corner right now. They're doing so much damage right now. I mean, you can see that. I mean, Lunatic High, they know their limits. They know when they can drop down on the โด low เลือด ground. เหลือ So น้อยมากครับ Conbox อาร์คิเทค played เองก็เหมือนกัน way นะ back behind the underpass, Architect แต่ just ว่า with one or เพื่อน two มาอยู่ members แล้ว kind ฮะ of poking forward. Whereas Lunatic ขึ้นไฮ High, กราว they ด์ operate on the high ด้วย ground, เลื they อด drop down as a 108 team, นะฮะ and then they แล้ว come จะ up เก็บ with ดู a เจฮอง really แต่ว่า nice time delay to เจฮอง start things กลับ off. ไปได้แล้วเอสกา They จะ will ตาย be conceding ตายครับ some ground now as these kills start โอ้ rolling แล้ว through ซุน here บ้า from หุ่นแตก Conbox ซุนบ้า Spirit. ตายครับ So good by them to finally get this payload moving. ตามมาเก็บดีเจฮอง They should ต่ be อ able to create เรียบร้ quite อย a bit ครั of บ distance here, maybe even push it แล้วนี่ beyond the underpass. มาทำ They อะไร have ตร a ง nice นี้ lead in ults with Yo. this too, so even though The Lunatic High made a few mistakes there and it looked like, okay, ไล่เก็บ it's เมื่อ just กี้ one เกือบตาย small เหมือนกัน push. นะ Because they didn't use ults for it, they're going to have the EMP and Dragonblade ถอย combo ไล่ครั here. บ They use it together. It's almost ready. EMP ในมือครับ Oh, dies before he can get it, unfortunately, though. So that's going to be แล้วโทบี้ครับ potentially a reset here for the push. โดนอาร์คิเทคเก็บไปฮะแต่เอสกาเปิด Tactical Visor มาแต่ว่าโดนกินหมดแล้วแต่ว่ายังอุตส่าห์ไปเก็บแอชเชอร์ได้ครับ โอ้โห โอ้โห Really nice ไม่ defense แคร์ there ครับ by Sleepy Bear, but unfortunately just couldn't manage เปิด it มาผม long ก็ไม่ enough. ยิง There ครับ was แค่ no นั้น one เลย to ฮะเอสกา relieve that ไม่ pressure. ได้กล่าวไว้ผมกล่าวเอง Unfortunately, we ครับ didn't see Asher run away in that โอ้โห moment. ตาย Just รั not the วๆครับ awareness. Conbox Spirit Really playing with fire here, wants to get the kill in. ไปแล้วครับ Sleepy On Bear the Sleepy Bear, who will just be โดด jumping out เอา into หุ่น the ดีกว่า ocean. ครับ So many ults to work with to get this checkpoint, as I was saying before. But มีเวลา now อีก built 2 up นา as ที well นะครับ Exactly. So they couldn't Conbox actually Spirit make that happen. They wanted to have the จะ EMP ไหว track, หรือ but เปล่า you could tell Twilight launched the translocator into the air, trying to bait out the transcendence, trying to bait something out to have the opportunity for later on to have that big EMP, but Architect just wasn't ready เอาละครั yet. บมาครับ Twilight ต่อครับ died before it could happen. So Architect ครับ now โอ้โห they've got another shot at this. เมื่อกี้ With โด literally all six, the big six ฟรีแล้ว in ทวายไล the ท์ books here. แอบครับแอบ Twilight trying to keep himself hidden, ยังไง crouching in away from the window. Waiting for that หัว dash. ใครหรือเปล่าแล้วแกมซูครับโดน Now There we gonna go. be contested. He goes รวบอยู่ invisible, แล้วนี่ครับ sprints around the มา side. แน่นอน Has been มาหรือเปล่า spotted, มาแล้วครับ drops EMP it. แล้วเอสกาครับโดนไล่ฟันไปตายสิครับ Rolling out that มาแล้ว Dragon ดี Blade เจฮอง cuts จะ down ตาย Aspen, แต่ว่า looking for เข้าไปอยู่ใน Lunatic. Transcendent ทันครับ Transcendence was there. แล้วโอ้โห Still โทบี้ It's a minute remaining, and now Asher and Oporochi เก็บแอชเชอร์ไปได้ครับแล้วโอบาโรชิตายไปแล้วครับซุนบ้าหุ่นพังทวายไลท์เองก็ตายครับโอ้โหสลีปปี้แบร์เอง Gamsu with a primal ก็ rage ตาม of มา his เก็บ own. กิโดกับซุนบ้าได้เหมื Does อนกัน find a kill onto Guido, but they lose แล้วนี่ out อา on ร์คิเทค Architect. ตายจากการตกของมิโร่แล้วมิโร่เก็บแกมซูต่อครับ Try to fight โอ้โห over มิโร่ control, but with Gamsu going down, เดือด Lunatic มาก High will สลีป remain ปี้ in แบร์ control of this payload. โดนเลี้ยงแล้วฮะโดนเลี้ยง 80 meters in front of point A with just 40 โอ้ seconds. โดนหลับ Sleep buys enough โดน time ห to ลั get บ to ครับ sleep. ดู That's เจ such ฮอง a huge stagger. หลับ Now แม่น the rollback. มาก Jayhawk And if you doing can't, Jayhawk things. if you can't get a push very Oh, few meters, we're talking a really short distance with 6 แต่ตามไปเก็บ ultimates. เขาไม่ได้ Maybe เพื่อน you're มา not going ขึ้นมา to ช่วยกันดีกว่า semifinals. Maybe you แต่ fall down นั่น in แหละ the ครับ round of สลีปปี้ 8. แบร์ก็ยังไม่มี Lunatic หุ่ High นอยู่ played ดี that way better, even with the perfect timing on ใกล้ the จะได้ EMP แล้ว and นะ Dragon Blade. They couldn't get through.
And now Lunatic โอ้โหหลับ Kai เมื่อ finds กี้ของ himself with UJ Hong ครับสวย 30 few มาก seconds left, 20 to defend. Lippy Bear จะ Only ได้ the หมดแล้วครับ self-destruct แล้ว running Guido from เจ็บครับ Conbox Spirit. They used Guido everything and it still came up empty. Yeah, the rollback's coming through. There's no defensive Lippy ultimate Bear from คงกลับมาแล้วฮะ Conbox. Not even anything to buy พร้อม themselves บวกอีก time ครั้ง like the self-destruct or the primal range. They แล้ will ว be โชว์พอยต์ pushing ตรง back นี้ครับ forward. ยังไงครับ See Zumba โอ้ operating ไม่มีใครไปเคลียร์ไฮกาวเกมซูต้องไปแล้วฮะแล้วล่วงลงมาอย่างนี้แล้วเปิดให้ที่เข้าไวเซอร์ครับเอสกาเข้าสลิปปี้แบร์ไปได้ครับโอ้โหลงนั่นเลยครับแล้วเอสกาครับจะตายโอ้โหโดนล้วงโดนฟันจากไอกีเทคครับนาโนเวทแล้วเก็บซุมบ้าไปได้เหมือนกันครับเก็บกิโดไปได้เอาแล้วฮะแย่แล้วฮะมาถึงไฮตอนนี้โทบี้โอ้โหได้นาโนบูสมาครับจากจูเจฮองมันได้ด้วยครับโอ้โหแล้วลิเจฮองก็ตายโอ้โหโดนไอกีเทคแล้วเปิดโอ้โหเอาแล้วฮะโอ้โหจังหวะเมื่อกี้เราเซลเดสลักมาครับจากซุนบ้าบึ้มเข้าไปไม่มีใครตายครับแต่ว่าโอปาราชิกับไอกิเทคครับตายหมดแล้วแกมซูตายไปแล้วครับโอ้โหมิโร่ Hey, that's it. Doesn't need it. เรียบร้อยครับ So sick to see Lunatic High. that 3-1 very impressive nano boost onto Toby. Buys him ชนะแมต enough ช์ไปครับ time. He calls it out. He yells. He says, "I'm a ต้องบอกว่าแมตช์ 98%. เมื่ You อกี้นี้ boost มิโร่ me. เล่น I ดี get it. มาก I ครับ get the transits. ไล่เก็ I บตัว buy the time for the น้อยๆของ respawns." You never see ของ the Conbox ไม่ได้แบบ boosted Zenyatta. It's เด็ดขาด not a มาก thing. เลย It's ฮะ not a strat. But in this specific moment, นั่นแห the ละครับ ability to call ก็ that out, the decision making in จบ that ไปแล้วครับ one moment, Epic so Season clutch 3 to ครับ see that come out from Yujae Hong. ระหว่าง Uses the defensive ultimate in Lunatic this High กับ case. The Conbox transcendence Spirit comes ครับ out. ลูติก And ไฮชนะ sadly, ด้วย as ส I กอ said ร์ before, 3-1 ครับ Conbox Spirit, like เอารอบ less ต่อไป than ฮะ 10 meters or so away from that checkpoint. Couldn't make it happen with 6 ults and 2 perfectly timed ones. You can't do that. You don't go to quarterfinals, so you don't go to semifinals. You fall out of the losers match here on the round of 8. เศร้าเลย It was a good run. They helped build the meta that shaped and defined what we see with Sombra play throughout this tournament, using it in promotions, as you saw other teams do it as well. เล่นดีนะครับไอกิเทค They กับ were แกม the ซู ones that use it most consistently. Twilight starting from promotions, using it even on Oasis. แต่ก็ไม่ And เป็ we นไร saw ครับ Sombra versus Sombra. This entire best of 5 นี่มัน long มากครับ feels like a shadow of what